Tapu ki he ʻafio ʻa hotau lotolotonga. Tapu ki he Fale Tupou kae ʻumaʻā e Hau ʻo e ʻOtu Tonga. Tapu ki he houʻeiki kae ʻumaʻā e kakai ʻo e fonua. Tapu foki kia Lauaki kae ʻumaʻā Maʻumalanga, kae ʻumaʻā e Fale ʻo Haʻa Matāpule. Tapu atu ki he kakai kotoa pē nau ʻi Talameafoʻou kae ʻumaʻā Makaunga he lotu ʻi he efiafi ni. Talitali lelei kimoutolu, koeʻuhi ke fakakakato mo tau kamata e polokalama ko eni, ʻe fakafiefiaʻi ai ʻa e ngaahi fāmili, kae ʻumaʻā e kāinga kotoa pē ʻi Tonga ʻoku nau ʻahia ʻa Talafou Makaunga he lotu, koeʻuhi ko e hala tahi kuo fakateunga, koeʻuhi ko e meʻa fakatupu ʻa e ʻOtua ʻomi maʻa kitautolu. Faingamālie ko eni ke u fai atu ai haʻatau lotu. Tau fiefia kotoa pē ʻetau aʻusia ʻaho fakakoloa ko eni, fakamāopoopo ʻi he uike ko eni, kae ʻumaʻā hotau ngaahi fatongia ʻo e ngaahi fāmili. Saame ʻo e ʻaho ni, Saame 89, veesi hono 4. Ko ʻetau fakafetaʻi ia, he mahino kiate kitautolu ʻoku ʻaonga ʻa e meʻa fakatupu ʻa e ʻOtua, talu mei he tohi Sēnesi, fakatupu e māmani, ʻomi mo hono meʻa kotoa, ko e fakateunga ia ʻo hono māmani. Tauʻi māmani. Naʻa ku fakateunga e māmani, ke tau hanga fakateunga ke fakaʻofoʻofa ʻa e meʻa fakatupu ʻa e ʻOtua. Ko e fakafetaʻi ia ʻe fatu Saame he efiafi ni mo ne fakamālō, kae ʻumaʻā ʻa e ʻofa kuo fai, pea lava ke tau ʻinasi ai ʻi he efiafi ni. Ke u fai atu haʻatau lotu, kamata ʻetau polokalama ʻo e efiafi ni. ʻOtua Māfimafi, kei māfimafi pē ʻa e ʻAfiona, kei tuʻutai pē ʻa hoʻo ʻAfio, talu mei muʻa ʻi muʻa. Ko e fakakoloa ia ʻo e uike ko eni, fononga mai ʻa e fonua, mau kei fakamoʻoni, kei muʻavaka pē ʻa e ʻAfiona, pea kei tuʻukimuʻa ʻi heʻemau meʻa kotoa pē. Kuo mau lākai ʻa e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho, mau ʻi he hala tahi, Talameafoʻou, Makaunga he lotu, koeʻuhi ke fakakoloa ʻa e meʻa fakatupu ʻa e ʻAfiona naʻa ke ʻomi ki homau māmani. Ke mau hanga fakateunga ia, ke mau fiefia ai, mo mau ʻamanaki atu ke talitali e tamasiʻi ʻo e Kilisimasi. ʻOtua Māfimafi, Laumālie ʻa e Fale ʻo Lauaki, kae ʻumaʻā Maʻumalanga, Maʻuhelotu, Fale ʻo Haʻa Matāpule. Mau fakamālō ʻoku lelei, pule fakavahe, kae ʻumaʻā e kau ʻōfisa kolo, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi fāmili kotoa pē, mo e kāinga kotoa pē ʻoku mau lāvutu he hala tahi, koeʻuhi ko hono sisi ʻuhila, ko fakateunga ke ulo pea mo fakaʻofoʻofa. Koeʻuhi pē ʻOtua ko ʻemau fononga he uike ko eni, mau ʻamanaki atu ke talitali ʻa e tamasiʻi ʻo e Kilisimasi. Pea ko e fakaʻamu ia mau ʻi heni ai, ke fiefia ʻa e ngaahi fāmili, pea aʻu ki he hako tupu ʻo e fonua, pea aʻu ki heʻemau fānau. Mau fakamālō atu he ʻomi e faingamālie ʻo e ʻaho ni. ʻOmi e ngaahi faingamālie ko ia maʻa kimautolu, koeʻuhi ko homau ngaahi fatongia, ko mau ʻi heni ai ʻi hala tahi. ʻOtua Māfimafi, mau lotu atu ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko siʻi kāinga ʻofa kotoa pē, aʻu atu ki he ope, ki he ʻotu mulina, ngaahi feituʻu kehekehe kotoa pē aʻu ki tahi na, koeʻuhi ʻoku nau mamata mai he efiafi ni. Kuo Kilisimasi ʻa Tonga, kuo Kilisimasi ʻa Talafoʻou, Makaunga he lotu, kae ʻumaʻā Tongatapu 10. Mau lotu ʻe ʻOtua, koeʻuhi ko e efiafi ni mo hono ngaahi polokalama, mau lotu atu ʻo hūfia atu siʻi kakai kotoa pē ʻoku nau ʻahia e hala tahi, mau lotu. Fai homau maluʻi, kae ʻumaʻā siʻi kau ngāue ko eni, nau poupou mai koeʻuhi ko e fatongia ʻo e efiafi ni. Taumuʻa taha pē ia ʻe ʻOtua, ke mau fiefia kotoa pē ai he ʻofa ʻa e ʻAfiona. Tokoni mai ā ko e fatongia ē kae ʻumaʻā e polokalama ʻoku mau hanga ki ai, ke fai tāpuekina mai ʻe he ʻAfiona. Mau kole ngaahi meʻa ni he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole pē ke u fakamalumalu atu ai pē ʻi he ngaahi tala fakaʻapaʻapa ʻoku ou fakahoko atu pē mei he kautaha ʻa e Broadcom Broadcasting, ʻa e 87.5 FM. Kae kau fakataha atu ai pē pea mei he Funga Fāite pea mei he Tala Meʻafoʻou pea mo e polokalama ʻo e efiafi ni. Pea neongo ʻoku hā ngali he ʻaho ʻoku tau fakafetaʻi, ʻoku tau fakamālō ki he ʻEiki ko e fakakoloa. ʻOku fiefia ai e kāinga ʻo e vāhenga Lapa, pe ko Tongatapu fika 10 ʻi he efiafi ni. Pea ʻi he efiafi ni foki kuo kamata ʻaki ʻa e lotu. Pea ko e teuteu atu foki ʻa e ko e polokalama ʻo e efiafi ni, ko e hili ko ē ʻa e lotu. Tapui ʻa e polokalama pea ko hoko atu leva e founga ia. Pea mei he feituʻu ni ʻoku fai atu ai e fakataha. Pea siʻi ʻa e tauʻatāina ʻo Tonga. Pea mei he Tala Meʻafoʻou. Hangē pē ko e tāpuekina kitautolu ʻi he fakataukei ʻo e polokalama. Pea mei he hili ko eni kuo hoko atu ai pē fononga ʻi he fai hono kamataʻi ʻa e tuʻunga lahi ʻa e maama ko e faka-Kilisimasi pea mei he vāhenga 10 ʻo Tongatapu. Pea ʻoku ou tui pē foki ʻi he ngaahi uike siʻi kuo tau maliu atu pea mei ai, te tau kamata foki ʻa hono fakatapui pea mo hono fakaulo e maama faka-Kilisimasi ko ia. Ka kuo fokotuʻu ʻi he vāhenga fika 10 ʻo Tongatapu. Pea ʻoku fai e ngāue fakataha atu ʻi hono feinga ke fai hono fakaleleiʻi pea mo hono tuʻuaki atu ki māmani kotoa e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e vāhenga fika 10. Pea ʻi he ʻaho ni ʻoku toe hokohoko atu ai pē foki mo e polokalama ia ʻo e efiafi ni. Ka ko e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai e polokalama ia, ʻoku toe makehe ange e polokalama ʻo e efiafi ni mei he polokalama ko ē naʻe kamata ʻaki ʻa hono fakamoʻui ʻo e maama ʻumila faka-Kilisimasi. Ko e ʻaho ni ʻoku toe kehe ange. Pea feʻunga pē ia, pea tā pea ngali pē ia, pea mo e ʻaho he ko e teuteu atu eni ia ke fai ʻa hono fakamanatua e hoko mai ʻa e Pilinisi ʻo e Melino ki hotau māmani, ka ko ia e maama ki māmani. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ʻoku hanga ʻe Tongatapu fika 10 ʻo fakahoʻata mai kiate kitautolu Tonga ʻEiki ʻi he ʻaho ni ʻa e tuʻunga ko ē ʻo e hoko mai ʻa e maama, ka ko e Pilinisi ʻo e Melino ki hotau māmani. Pea ko hotau fakafetaʻiʻanga ia, koeʻuhi ko e tuʻunga kuo tau ʻi ai naʻe hoko mai ʻa e ʻAlo ki māmani. Pea ʻikai ngata heʻene hoko mai ko e maama ia ki māmani, ka kuo hoko e hoko mai ʻa e maama ki hotau māmani, ke ne fakamaama pea fakaeʻa atu ai ki māmani ʻa e tuʻunga ko e hoko mai ʻa Kalaisi, ke ne fai hotau fakafetongi ʻi he kuonga fakaʻosi ʻoku tau moʻui ai. Ka neongo ia, koeʻuhi he hokohoko atu e polokalama ʻi he efiafi ni pea mo e ngaahi tuʻunga kehekehe ʻe fai atu ai e fononga, pea ʻoku ou tui ʻi he houa ni, mahalo ha kiʻi miniti siʻi pē pea mei heni kuo kamata leva ke mau ngaʻunu atu pea mei he feituʻu ʻoku mau ʻi ai, mau fakahoko fatongia atu pea mei ai, pea mei he tafaʻaki ko ia ʻo e falelotu ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi he efiafi ni. Te mau kamata fononga atu leva ai ke mau fou fakahahake, koeʻuhi ke kamata leva hono mamataʻi pea ʻikai ngata ai ka ko e hokohoko atu e ngaahi polokalama ia ko hono fonongaʻi atu e hala ko eni, pea mo e ngaahi tuʻunga kehekehe ʻoku ʻi ai, ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e polokalama e ʻaho ko eni. Pea ko e talamonū fiefia pea mo e fakaafe fiefia atu ki he Tonga kotoa, tautautefito kiate kimoutolu ʻa e kāinga Tonga, ko hotau kāinga pea mei he vāhenga 10 ʻo Tongatapu ni. ʻA e talitali fiefia kimoutolu, pea pehē ki he Tonga kotoa pē mei he ngaahi tapa kehekehe. ʻO ʻikai ngata pē ʻi Tonga ʻEiki ni, ka ʻi Vavaʻu Lahi, pea pehē ki he ngaahi ʻotu motu, pea aʻu taki atu ai pē foki ki he ngaahi tapa kehekehe ʻo e ope. Tauange pē ke tāpuekina kimoutolu he ʻEiki pea mo ʻetau ʻinasi fakataha ʻi he polokalama ko eni ʻi hoʻomou mamata mai ʻi heʻetau letiō pea mo ʻetau peesi Facebook ko ia ʻa e 87.5 FM. Pea ko e talamonū te tau maʻu ha polokalama fiefia ʻo fonu faitāpuekina ki he ʻEiki ʻi he efiafi ni. Mou meʻa mai. Haʻu ki hena, mau hanga mautolu he disco ke hū mai. Hū ko e lalo veni. Junior, ke ʻoange muʻa maʻana e faingamālie ko eni ke kiʻi talanoa mai ange ki he tuʻunga e polokalama, kae ʻikai ngata ai, ka ʻoku ou tui ko e tuʻunga kuo aʻu ki ai ʻa e ʻaho ni, ka kiʻi talanoa. Mālō ʻaupito, Siosifa. Mālō ʻaupito, Tulu. ʻOku ou tui ko e polokalama ko ia ʻaho ni, hangē pē ko e ngaahi lave kimuʻa, ko e foʻi main event eni ko hono fakamamafaʻi fakavāhenga ko ia hono ʻaloʻi mai Sīsū Kalaisi. ʻA ia hono fakahoko ko e ʻaho ni. Ko e ngaahi polokalama ko ia ʻaho ni, ko e ono pē ʻoku poloka ʻi ko e hala, lele ai e ngaahi meʻa vaʻinga, ko e 10 pē ʻoku taʻofi kātoa. ʻA ia ko e fānaʻo ni ko e nima ha meimei miniti ʻe 15 ki he miniti ʻe 30. ʻA ia ko e ngaahi meʻa vaʻinga e kau leka, ko e DJ e hiva, ʻoku nau fakalea ko ē he efiafi ni, ʻoku ʻi ai mo e kau hiva ʻiloa ʻoku nau fakahoko ʻenau ngaahi talēniti. ʻOku ou tui ko e ʻelito ia foʻi polokalama ko eni, Tulu, ko e fakafiefiaʻi ʻi he foʻi hala fononga pē ko ia ʻo Sīsū Kalaisi e polokalama ko eni. Neongo ange e kakai maʻu ʻenau ngaahi māketi mo e ngaahi paʻanga, Ka ko e meʻa mahuʻinga ʻoku nau ongoʻi ko Sīsū. Ko Kalaisi ia. Mahalo ko ia pē Tumi. Mālō ʻaupito Siosefa, pea ʻoku ou tui pē kuo mou meʻa mai ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e polokalama ʻi he efiafi ni. Ka ʻoku ou tui ʻoku fai ʻa e māfana, pea mei he pule fakavahe ʻo e Tongatapu fika 10, ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e ngāue kuo lava. Pea hangē pē ko e fakapōtalanoa kuo ne fai ʻi he efiafi ni maʻatautolu, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha makatuʻunga ia, ka ko e fakataumuʻa pē ko e hala fononga naʻe hoko mai ai hotau Fakamoʻui ki he māmani pea kau ai hono celebrate e ʻaho. Ka neongo ia ʻe pule fakavahe, ʻoku ou tui pē ko e fakakoloa e ʻaho ni ia, ko e tuʻunga kuo aʻu ki ai ʻetau vāhenga Tongatapu fika 10. Ka ʻoku ou tui pē, ʻi ʻamui ange toe fai pē ʻa e fakapōtalanoa ki he pule fakavahe pea mo e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia hotau kāinga, tautautefito kiate kimoutolu ʻoku meʻa mai ʻo kau fakataha mai pea mo e polokalama ʻo e efiafi ni. ʻOku fuʻu fakaʻofoʻofa fau pea toe makehe ange ʻa e efiafi ni ia pea mo hono polokalama, pea mo e anga ko e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai. Ka ʻoku ou tui ʻanai ange ʻo hangē ko e meʻa naʻa ne lavelave ʻe fakamoʻui ai pe fakaulo ai e maama faka-Kilisimasi. Ke toe fai e vakai ki ai, he ʻe toe makehe ange ʻa hono toe fakaleleiʻi, pea ʻikai ngata ai. Ka koeʻuhi ko e makatuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e kolo ʻi he ʻaho ni pea mo e vāhenga Lapaha. Mou meʻa mai pē kimoutolu. ʻOku ʻi ai e ngaahi jumping castle ʻi he ngaahi ʻēlia kehekehe. Pea mo e ngaahi DJ kehekehe pē ia. Ko e konga ē ʻoku mau aʻu mai ki ai, ʻoku kehe ange, ʻoku ʻi ai hono DJ ʻona. Te hanga hake ke faʻahi ko ē, ʻoku tauʻolunga fiefia e kakai ʻi he efiafi ni. Pea ʻoku ne ʻomai leva kiate kitautolu ʻa e fakakaukau ʻo e Kilisimasi. Pea ʻoku ʻi ai e fakamālō makehe ki he pule fakavahe ʻo e vāhenga Tongatapu fika 10, kae pehē ki he ngāue fakataha kuo fai pea mo e kau fakafofonga, hangē ko ia ʻoku kau atu ki ai ʻa Lanumata, pea mo e kau fakafofonga Fale Alea, pea mei he vāhenga Hahake, pea pehē pē foki ki he kau ʻōfisa kolo kotoa pē ʻo e ngaahi kolo kotoa pē ʻo e vāhenga Lapaha. Kamata pē ia pea mei Lapaha, kō mai ai ʻi Talakaisiu, haʻu ai ʻi Hoi, haʻu ai ʻi he Vaikasi la, pea kuo fononga mai ai pē ia ʻo aʻu mai ki he Funga Faite, pea pehē foki ki he Fanga Tukulolo. Pea fononga atu ai pē ia ʻo aʻu atu ki he Niutoua. Pea ʻoku fakafiefia e efiafi ni ia. Pea mo e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e polokalama ʻe kāinga. ʻOku lava pē moutolu ʻo tala mai e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e polokalama e efiafi ni. Pea aʻu mai ia ko ē ki he faʻahi ko ē ʻoku toe makehe ange ʻa e DJ ia ʻoku ʻi ai ʻa e tafaʻaki ia ko eni. Pea ʻoku ne tala ai e fiefia. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku hoko ia ke ne fakafōtunga mai ai ʻa e teuteu ka mo e talitali ʻoku fai ʻe he vāhenga Lapaha. Teuteu e hoko mai ʻa e Pilinisi ʻo e ʻOtua. ʻO ne ʻomai ʻa e fiefia. Pau ke fiefia ʻa Tonga kotoa. Pea fiefia māmani kotoa. Ko e hoko mai ʻa e Pilinisi ʻo e Melino, ne ʻomai ʻa e fiefia ko hotau foʻi māmani. Ko hotau fiefia ko ē, ko ʻene hoko mai. Fakatauʻatāina ai ki he pōpula ki he angahala. Mau aʻu mai ki he kiʻi tuliki ko eni ʻoku toe kiʻi kehe ange anga ko ē ʻenau teuteu ʻanautolu. ʻOku aʻu eni ki he ngatu. ʻOku ʻave ia ʻo fai hono holisi mai pea mo hono ʻaofi mai ʻaki e faʻahi ko ia ʻi tahi. Vakai atu ki he tuʻunga ʻoku siʻi ʻi ai e kau. Mālō e tau moena. Fakatokangaʻi atu e tuʻunga ʻoku ʻi ai siʻi kau toulekeleka he fonua. Fiefia ʻaupito. Nau siʻi ʻi ai e niʻihi ʻoku vakai atu ʻoku nau taʻataʻalo fiefia mai ki he meʻalele. Pea ʻikai ngata ai ka ʻoku ou tui ʻoku nau laveʻi pē ʻoku fai hono tuku atu ʻi he ʻatā pea mo e lea ki māmani kotoa pē. Ke vakai mai ki ai hotau kāinga Tonga, tapu fika 10 kotoa pē. Pe ko e hā ha tapu ʻa māmani ʻoku mou meʻa pē mei ai. Mou meʻa mai pea mou mamata mai ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai hotau vāhenga ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui ko moutolu ko ia ʻoku tautautefito ki he vāhenga fika 10 ʻo Tonga ʻEiki ni, ʻoku mou vakai mai ʻi heʻetau peesi Facebook ʻa e Broadcom Broadcasting 87.5 FM. ʻOku ou tui ko hoʻo hū ki ai ʻo sio pea ke mamata tonu mai ai ki he polokalama ʻoku lolotonga fakahoko atu ʻi hotau vāhenga. Kae kehe, ʻoku ou tui ʻanai ange te tau toki vakai ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai e maama, ka ʻoku ou tui ʻi he ʻuluaki ʻi he pō pē ko ē naʻe fai ai ʻa hono fakaulo e maama ʻi he vāhenga Tongatapu fika 10, naʻe ʻalu e fakakaukau ʻaʻaku ia ki Las Vegas. Ne fai e lava atu ki ʻAmelika pea naʻe fai e vakai ki he tuʻunga ʻi Las Vegas. Kāinga, naʻa ku pehē ʻe au ia, ko e maama fakaʻofoʻofa taha ia ʻa Las Vegas. Pea ʻoku ou toe sio ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻemau maama ko ē ʻamautolu e vāhenga Tongatapu fika 10. Tā ko ē ʻoku toe laka ange kimautolu ia ʻi Tongatapu, ʻi Las Vegas. Pea ko ia ai Tongatapu fika 10, ʻoku ou tui ʻoku ne hanga leva ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga ko ē ke tau fakatokangaʻi ange tuʻunga hotau title. ʻOku ou tui ko hono toe ʻomai pe ko hono toe fakafoki mai kiate kitautolu ʻa e tuʻunga ko ia. Manatuʻi ko tautolu Tongatapu fika 10, neongo ko e ʻaho ni ia kuo ʻi Nukuʻalofa ʻa e kolomuʻa ia, ka ke manatuʻi ko Tongatapu fika 10 ko vāhenga Lapaha, ko Lapaha mo Tatakamotonga. Ko e manatuʻi ko e ongo vāhenga ia ko ia, ko tautolu ia ko e first capital ia ko ē ʻa Tongatapu. Ka neongo ia, toki ʻalu pē eni ia ʻo fika ua mai ʻa e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai e kolomuʻa ʻi he ʻaho ni pea mei he vāhenga Nukuʻalofa. Fakatatau ki he fakamatala ʻa e fanga kui mo nautolu e kau toulekeleka, tokua ʻikai ke ʻi ai ha feituʻu lelei pe feʻunga ʻi hotau vāhenga ke tau mai ki ai e ngaahi vaka lalahi. Ka ʻoku ou tui au ia, ʻamui ange ʻoku ou tui, ko e meʻa ʻoku ou fakafiefia ʻaki, pe ʻe toki fakafoki mai ia ʻamui ange, ʻe lava ʻo feinga ʻi ha tuʻunga ke ʻi ai e ngaahi vaka lalahi ko ē ʻoku nau tau mai ki hotau fonua ni. Ka ʻoku ou fakaʻamu au ia ke u fakamanatu atu, ʻoku tau hanga ʻe tautolu ʻo bring back e title hotau fonua, ko e first capital ko Lapaha, pea mo Tatakamotonga, vāhenga Lapaha ia. Mau aʻu mai ki he kiʻi feituʻu ko eni, ko e kau tangataʻeiki eni ia ka ko e kau toulekeleka e fonua. Nau fiefia kinautolu pea nau heleheleʻi mai e penisio, pea mo e selo, mo e kitā. Ka ʻoku ne toe fakafoki kitautolu ki hotau ʻaneafi. Taumaiā naʻa ʻi ai haʻatau ngaahi meʻalea foki ʻatautolu, e ngaahi meʻalea ʻuhila. Ka ko e ngaahi meʻalea pē ne te fanongo ai ko ē ʻi he talanoa ko ē ʻa kinautolu e kau toulekeleka. Ko ʻetau ngaahi meʻalea pē ʻatautolu ia ē, ko ʻetau selo pea mo ʻetau ngaahi fuʻu kitā mo e ʻukulele pea ko eni ʻoku toe fakamanatu mai ʻe he funga faite ʻi he efiafi ni. Ko eni toe fakafoki mai e ngaahi meʻa ko ē ʻo e kuonga ko ē kuo tau situʻa pea mei ai. Ka neongo ia, lolotonga ko ē ʻoku mau kei fononga mai pē fakataha pea mo e ʻū meʻalele ʻoku nau muimui mai, ko e muimui mai e fononga ko ia ʻoku fai ke fai hono mamataʻi pea mo hono vakai atu ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e fakafiefia e efiafi ni pea mei he fanga tukulolo, pea pehē pē foki ki he funga faite ʻi he efiafi ni. Vakai atu ki he ngaahi māketi kehekehe ʻaupito ʻoku vakai atu ki ai he ngaahi, ʻoku fai hono fakatau atu, ko e ika fakapaku, ko e pai, ko e popcorn, sane. ʻOku kāinga ia pea mo e fiefia, nautolu ʻoku fai mai ai. Fakamonūʻia mai pea mo e fiefia mai ki heʻetau, nau vakai mai ki heʻetau letiō, pea pehē pē foki ki heʻetau faitā. ʻOku ou tui ʻoku fakaaʻu atu ai pē ai honau leʻo pea mo honau fofonga. Pea ʻoku meʻa mai ai hotau kāinga pea mei he ngaahi tapa kehekehe. Ko e mau aʻu mai ʻa mautolu ia ki heni. Ko e Kau tā meʻa ko eni kehe ange ia mo meʻa mai kimoutolu nau ʻela pē nautolu pea mo ʻenau meʻa lea. ʻAlu pea mo e kau hila pea mo ʻenau siki. Tō atu ʻaupito. Ka ko e 87.5 FM mai pea mei matātahi ko ia e fanga pea mei Funga Faaite, kau fakataha atu ʻi he ʻaho ni pea mo e polokalama, ka ʻoku te vakai atu ʻoku kei fai pē fononga kei kehekehe pē ʻū DJ ia, pea pehē pē foki he ngaahi māketi ʻoku fai hono fakatau atu. Ko e veni kulokula, ko ʻEla, meʻa mai ki he 2105. Fakamolemole, kātaki mo tokoni mai ke tāpeta ko e Ka toe ui mahino pē makehe ange ko eni, ʻoku ʻi ai naʻe kamata ai ko ia ʻa e. Mālō, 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 mālō. Mālō live stream, mau ʻofa atu. ʻOfa atu pē. Ko e tuʻunga ai pē ia ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia ʻo e efiafi ni. Pea ʻoku ou tui kimoutolu mou meʻa mai. Ko e kāinga eni pea mo e fiefia pea mo e talamonū ʻoku fai atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻi he ngaahi tapa kehekehe ʻo māmani ʻoku meʻa mai ʻi heʻetau page Facebook ʻa e Proton Broadcasting ʻa e 87.5 FM. Pe ʻoku ke fanongo mai pē koe ki heʻetau letiō, ka ʻoku ke tui pē ʻoku ke maʻu pē koe ʻa e ongo ʻo e fiefia ʻo e efiafi ni. Pea pehē pē foki kiate kimoutolu kotoa mei he ngaahi tapa kehekehe mou fanongo mai. ʻO ʻikai ngata pē ʻi Tonga ʻEiki ni, he ngaahi ʻotu motu ʻi Vavaʻu, pehē ki he ongo Niua, Haʻapai Leo, pehē kiate kimoutolu mei funga ʻi fonua pea mei ʻEua, he ngaahi motu kehekehe ʻoku tau kau fakataha pea mo e polokalama ʻo e efiafi ni. Ka tali fiefia pē kimoutolu ʻi heʻetau 87.5, ka hokohoko atu pē ʻikai ngata ai ko ē homou lolotonga fai fatongia pē ke tuku atu ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e efiafi ni, pea mo e polokalama ʻoku kau fakataha atu ai ʻi heʻetau live stream ko ia ʻa e 87.5 FM. Mou lava mamata tonu pea mou mātā mai ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e vāhenga fika 10 ʻi he efiafi ni. Neongo ia ʻoku vakai atu ʻoku kei, ko e mau feinga eni ko ē ke mau fakatafoki, mau feinga ke mau toe aʻu atu ke mau vakai ange ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai e faʻa ko ia ki he funga vai taʻetula. Ka ʻoku faingataʻa ʻaupito, ka ʻoku kei meʻa ko ē he tuʻunga ʻoku mau ʻi ai. Ko e fihi tuʻu ʻa e ʻū meʻalele pea ʻikai ngata ai, ka ʻoku pehē pē foki ki he kau ʻalu lalo ia, ko e makehe ange, teʻeki ai ke kamata e polokalama ia. Kuo kamata pē ki he maʻatakai ia, ko e tuʻunga ia. Feinga ke nau mamataʻi e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e polokalama ʻi he efiafi ni pea matātahi ko ia ʻo e Funga Faaite. Ka neongo ia, fakafiefia atu ki he Tonga kotoa. Pehē pē ha tapa ʻoku ke meʻa pea mei ai ʻi he efiafi ni, kau fakataha pea mo ʻetau polokalama, kae tautautefito ki Tonga ʻEiki ni. Fakafiefia atu ʻa Tongatapu fika 10. Meʻa mai, ka ʻoku ke fanongo mai, pe ʻoku ke ʻi heʻetau letiō, pe ʻoku ke fanongo, pe ʻoku ke mamata mai ʻi heʻetau live stream ʻo e efiafi ni. ʻOku ou tui te ke toki fakamoʻoni pau pē ko e koho ʻo aʻu tonu mai. Pea moʻoni pē, lea ia ʻa e fefine ʻe Sīsū. Neongo naʻa ku fanongo talanoa, ka ko hoʻo aʻu pau mai, mo hoʻo aʻu tonu mai, te ke toki ʻilo ai ʻa e fuʻu tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e vāhenga Lapaha ʻi he efiafi ni. Ka neongo ia, fakafiefia atu ki he Tonga kotoa. Kau kau fakataha pea mo e polokalama, pea mo e talamonū atu ai pē, pea mei heʻetau kiʻi kautaha ʻa e letiō vaivai mo masiva ko ia ka ko e 87.5. ʻOku ʻi ai e ʻofa atu ki he Tonga kotoa pea mo e teuteu ʻaki atu ʻo e fakamanatu e hoko mai ʻa e Pilinisi ʻo Meli. ʻOku ʻi ai e fiefia ke talitali fiefia. Ka ʻoku ke meʻa mai, ʻoku ou tui ko e toe fiefia ange hoʻo vakai mai au ki he letiō ʻo tautolu mo e Facebook ʻoku tuku atu fakahangatonu ai ʻa e polokalama pea mei he matātahi ʻo e Funga Faite pea mo e fanga tukulolo ia ʻi he efiafi. Talitali fiefia e Tonga kotoa. Pehē kiate koe ʻoku kau mai, kau mai pea mo ʻetau polokalama ʻi he efiafi ni. Lolotonga ʻoku mau kei fakahoko fatongia atu pea maʻa kimoutolu. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa ʻi he ope, pea hangē pē ko e ngaahi ongoongo ne maʻu pea meiate kinautolu e kau ʻōfisa kolo, pea pehē kiate kinautolu ʻa e kau tangataʻi fonua pea mo e kau fefineʻi fonua ʻo e vahenga Tongatapu 70. Ne nau talanoa felāveʻi pea mo e tuʻunga e fiefia hotau kāinga, ka ko kinautolu mei he ope nau vakai tonu ai ki hono tuku atu ʻetau letiō 7.5 pea mo e Facebook ʻa e Broadcom Broadcasting. Naʻa nau mamata tonu mai ai. Pea ʻoku ou pehē pē foki, ʻa e mau loto ke fai fatongia atu pea maʻa kimoutolu. Lava ko ē ke fakaaʻuaʻu atu e tuʻunga ʻoku ʻi ai hotau kiʻi fonua. Mou lava ʻo mamata tonu mai, pea mou mamata tonu e tuʻunga ʻoku ʻi ai vahenga kehekehe ʻo Tonga ʻEiki. Lava e Broadcom Broadcasting pea mo e 87.5 ʻo mau fai fatongia pea maʻa kimoutolu pē. Hā pē haʻamou fiemaʻu, mau talitali fiefia pea pehē pē foki ʻa e fakamanatu atu kiate kimoutolu, hangē ko ia ko e kole kuo fai mai pea mei he vahenga fika 10 pea mei heʻetau pule fakavahe, ʻoua ʻe ngalo. Neongo ʻoku mou mamaʻo atu ʻoku mou nofo ʻi he ngaahi fonua muli, ka ko eni ʻoua ʻe ngalo hotau vahenga. Ko ʻetau langa fonua pea ʻikai ngata ai ka ko ʻetau ʻofa fonua ia. Pea ko ʻetau loto ke tau hiki ʻa e mahaʻimoa ʻa kinautolu ʻa e fale ʻo Haʻa Moheofo. Ko hotau fatongia ia Lapaha, vahenga Lapaha. Ko ʻetau teketeke ʻa e fale ʻo Tupou pea mo houʻeiki ʻi he ngaahi langa fonua pea mo e langa ngāue ʻoku fai. Pea neongo ʻoku hangē ko e fakapōtalanoa ʻa kinautolu eni ia e kau ʻōfisa kolo, ʻenau talanoa fiefia ʻa e tuʻunga ʻo e fetuʻutaki ʻoku fai mai, kae tautautefito ʻi ai ʻa kinautolu ko e kau tangataʻi fonua, kau fefineʻi fonua ʻa e vahenga Lapaha, ʻo ʻikai ngata pē ki he Funga Faite, kae pehē ki he Funga Vaikāsila, pea aʻu atu ki Manuʻa, pehē kiate kinautolu, Lautoka, Fā, Niutoua. Pea mo e ngaahi tapa kehekehe kotoa pē ʻo e vahenga Tongatapu fika 10. ʻEnau talanoa fiefia ʻi he tuʻunga ʻoku nau ngata mai ki ai. Kae tautautefito, ko ʻenau pehē mai, ko e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai ʻa tautolu ʻa Tongatapu fika 10. Ko ʻetau hanga ʻe tautolu ia ʻo makehe ki hotau fonua. Ko e fakaʻau e maama, Kilisimasi ʻi hotau vahenga. Moʻoni ia, Tongatapu fika 10. ʻOku ou tui ko e meʻa mahuʻinga taha, ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻo hangē ko e tuʻunga naʻe fatu ki ai e fakakaukau, faka-Kilisimasi ʻi he vahenga. ʻOku ou tui, tautolu ia, ʻAmai ko e kau poto ia pea mei he vahenga Hahake. Ko e kau tangata ia pea mei he vahenga Hahake. Ko nautolu ia naʻa nau ʻalu ko ē ʻi heʻenau ʻilo ko ē fetuʻu, pea nau muimui. Nau ʻuta ange ia, ʻamai ko e kau poto ia mei he vahenga Hahake. ʻOku mahino mai ai ʻoku ʻi ai e faʻahinga poto makehe ia, pe ko e maama makehe ʻa e ʻOtua ʻoku fakakoloa ʻaki ʻa e vahenga Hahake. Tongatapu fika 10. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai ko e ngata pē ʻi he maama ko ē ka ʻoku totonu pē ke eʻa ʻa e maama lahi ko ia ko Kalaisi ʻene hoko mai. Eʻa atu ia ʻi he moʻui ʻa e vahenga Lapaha. ʻOku ou tui, ʻoku ʻi ai foki e taimi ni, ʻai pē foki e lea ʻo e vahenga. Ko e vahenga loto lalahi, pea ko e hā ko e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai he taimi ni. Ko e vahenga ko ia ʻoku nau ʻi houa tō kehe. Ka ʻoku ou tui ʻoku totonu leva ki he ʻaho ni ke feʻunga pea tuha mo taau. Tongatapu fika 10. Tuʻu ake taʻe ʻa e maama ko ia, tau hoko ʻi taʻe ʻa e maama ko ia ko Sīsū Kalaisi. ʻI loto ʻi he fakaʻaʻato feʻunga ko e tuʻu. Tau ʻomai e tautolu ia, ʻa e tuʻunga ko ia, ka ko e taitolo ia hotau fonua. Ko e tautolu ia, ʻe fēsike ko e fiefia, taha kotoa. Vakai mai hotau vāhenga ʻi he efiafi ni. Talitali fiefia ai pē ʻa Tonga kotoa. Ka ʻoku ke meʻa mai pē mei ʻope, ngaahi tapa kehekehe ʻoku ke fanongo mai pē mei ai Tongatapu ni. Ka ʻoku ke lava mai, meʻa mai, haʻu pē ki ai. ʻOua naʻa ke toe teuteu ʻe koe ia, ke toe pehē, ke toe nofo, teuteu ia, meʻa tokoni ʻikai. Haʻu mai pē ki heni, ko e hangē pē ko e meʻa naʻe fakamatala atu ʻe ʻIo, ka ko e mau aʻu mai eni ʻa mautolu ki he ʻapisiasi ko ia ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Pea mei tala meʻa foʻou ai pē ia. Ko e tuʻunga eni ʻoku nau ʻi ai, ʻe ala pē kinautolu e kāinga lotu. Pea ʻikai ngata ai ka ʻoku nau ʻomai ʻenau poupou, pea ʻomai ʻenau tuʻu mai, pea fakahā ʻenau fiefia ʻi he tuʻunga ko ia. Vāhenga Tongatapu fika 10 ʻi he efiafi ni, ʻi ai pē ʻenau DJ ʻanautolu, pea mo ʻenau tā meʻa ko ʻenau kau hiva ʻanautolu lolotonga fakalelea fila ko eni. Pea ʻoku ʻi ai pē ʻa e tā monū. ʻOfa atu kia moutolu. Mālō e ngāue. ʻOku fai fatongia pē foki pea mo e kau polisi ko ia ʻa e vāhenga Hahake, ʻi heʻenau feinga pē ke pukepuke ʻa e melino, pea mo hono tauhi ʻa e tuʻunga ʻa e maʻumaʻuluta ʻa e nofo ʻa e kāinga ʻi hotau vāhenga. Fakamālō ki he ʻEiki koeʻuhi ko e fie ngāue fakataha ʻoku fai ʻe kinautolu ʻa e kau polisi, pea pehē kiate kinautolu e kau fai fatongia ko e kau security, nau tuʻu mai ke fai e poupou, pea mo hono teketeke e ngāue ʻoku fai. fanga tukulolo, kae pehē ki he funga faite. ʻOku ʻi heni e taha ʻo e kau tangataʻi fonua ʻo Talameʻafoʻou, ʻoku ou maʻu heni e faingamālie ko eni ke ne fai pē ha kiʻi talatalanoa atu ʻo felāveʻi pea mo e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia, pea mo e kātoanga ʻa e efiafi ni ʻo e teuteu ʻaki atu ʻo hono talitali ʻa e Pilinisi ʻo e Melino. Fēfē tuʻunga hoʻo vakai ki he kātoanga fiefia ʻo e efiafi ni, pea mo e tuʻunga ʻoku ʻi ai homou fonua, pea mo e ngāue kuo lava? Mālō ʻaupito, Timote. Sai ʻaupito, ʻoku ou tomuʻa fakafetaʻi ki he ʻOtua koeʻuhi ko e faingamālie kuo u maʻu ke u talanoa ai he meʻa fakaofo ʻoku ou sio ki ai he ʻaho ko eni. ʻOku ou sio ki ai he ʻaho ko eni. Ko e taʻu 74 eni, teʻeki ai ke u mamata ha meʻa pehē. Ka ko ʻeku ʻilo ko ē ʻi heni, ʻoku tokolahi ange kakai ʻoku haʻu ʻi he kakai homau kolo. Pea ko e taha ia ha meʻa fakafiefia, ko au ʻoku ou tauhi paʻanga he kolo ko eni. Pea ko e ngaahi fakamole kotoa pē, ʻoku fuʻu lahi e fakamole. Ka koeʻuhi ko ʻemau taumuʻa, taumuʻa taha pē ke langilangiʻia Sīsū Kalaisi. ʻAmanaki ke tau fakamanatua. Taha ia ha meʻa ʻoku ou fiefia, pea ʻoku ou poupou lahi ki he faʻahinga meʻa ko eni ʻa e kolo ni. Koeʻuhi, ʻoku ʻi ai e ngaahi kaveinga ia ʻoku fai e sio ki ai fakakomesiale ke maʻu ha sēniti ʻa e fanga kiʻi fāmili, ka kiate au, ʻoku ou fiefia, koeʻuhi ko e taʻu lahi ko eni, ko e ʻofa mai ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ko e kaveinga tefito ia, ʻi heʻeku vakai, fiefia, ko e tokotaha naʻa ma talanoa, he ko e tokotaha mei he ʻUtu Longoaʻa, ʻene talanoa ʻoku nofo muli ia. Teʻeki ke sio ia ha meʻa fakafiefia moʻoni. Pea ʻoku pehē ʻa ʻeku fakamālō ki he letiō, ʻenau ʻomi e faingamālie ke ʻoatu ʻeku pōpoaki talamonū ki he tokotaha kotoa pē ʻoku meʻa mai ki he funga faite, kae ʻumaʻā e Sikona Pouono, ki he ngaahi meʻa ʻoku fai ko eni. Fakamālō lahi ki he letiō. ʻOfa lahi atu ki he tokotaha kotoa pē. Pea mahalo pē ʻoku lau miniti pē mei heni, kuo ulo atu ʻa e maama ʻa e sisi ʻuhila. ʻE toe fai hano toe fakaleleiʻi e sisi ʻuhila kotoa pē mei he ongo mui kolo, koeʻuhi pē ko e ʻaho ko eni. ʻE aʻu ki ʻanai ange, te mau fakahoko atu ʻa e fanaʻone, ne mau fakamole ai e lau afe lahi, koeʻuhi pē ko e polokalama fanaʻone, ke fiefia ai ʻa e matanga, pea mo e kakai kotoa pē, kae ʻumaʻā ʻa e Puleʻanga Tonga, pea mo e houʻeiki. Pōpoaki talamonū atu ki he tokotaha kotoa pē he puleʻanga, ʻofa lahi atu. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, ko e tokotaha foki ia hangē ko ia kuo ne ʻosi fakamatalaʻi atu pē ʻe ia ia, ko Tīmote Tuʻi ia, ka ko e tangataʻi fonua ia ʻo Talameʻafoʻou. Pea ʻikai ngata ai ka ko ia e tokotaha, ko e tauhi paʻanga ia e kolo. Pea ʻoku mahino pē tuʻunga ʻoku ʻi ai e kolo, pea mo e fiefia, hangē ko ia kuo ne lave ki ai, ko hono taʻu 74 eni. Pea hangē ko e meʻa kuo ne lave ki ai, ko e taimi fakaʻohovale lahi eni ki heʻene moʻui. Ko e fakahisitōlia, ʻa ia ko e mahino ko ē kiate au, ko e toki tuʻu eni e faʻahinga meʻa pehē ʻi homou kolo. Ko ia, Tīmote. Ko ia. Pea naʻa mo Tonga ni, ko e ma talanoa mo e tangataʻeiki ē, ko e toki sio eni he meʻa pehē. Pea ʻoku ou fiefia lahi, pea mo e kakai kotoa pē. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Ko eni tuku eni tokolahi ange kakai haʻu. Pea ʻe aʻu ki ʻanai ki he ulo ʻa e ʻuhila ʻe toe tokolahi ange ia. ʻOku ou fakamālō ki he ʻOtua ko e kei maʻu e moʻui ke sio he meʻa ko eni. ʻIo. ʻOfa lahi atu. Fakafetaʻi, fakamālō Tīmote ʻi he fakamatala fakakoloa. Pea ʻoku ou tui ʻoku meʻa mai e taha kotoa homou kāinga ʻi Talameʻafoʻou ni ki heʻetau polokalama. Ka ʻoku ou tui ko e faingamālie ai pē ke ʻoatu ai pē haʻo pōpoaki talamonū fiefia kiate kinautolu, teuteu ʻaki atu e Kilisimasi, pea mo e teu ʻaki atu e taʻu foʻou na. ʻOku ou fakamālō koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku ʻomai ʻe Tulutulu kiate au, ko e faingamālie eni ke u ʻoatu ai ʻa e pōpoaki talamonū ki he Tonga kotoa pē ʻoku meʻa mai ʻi he ngaluope ki he pōpoaki ʻoku ou fai, ʻoku ʻoatu heni ʻa e ʻofa lahi kiate kimoutolu hono kotoa pē ʻi muli na ʻo aʻu mai ki he ʻaho ko eni. Fakatauange pē ke mou maʻu ʻa e Kilisimasi monūʻia mo e taʻu foʻou fiefia, koeʻuhi ko e kelesi ʻa e ʻOtua ʻoku opeope atu, ʻoku hulu ʻānoa ia pe ko fē feituʻu ʻoku ke meʻa mai mei ai, mei muli ʻi aʻu atu ki ʻAlepea. ʻI ai e konga e fāmili ʻoku ʻi ai. ʻOku ou ʻofa lahi atu mei he funga faite, pehē ʻa ʻeku pōpoaki talamonū kiate kimoutolu ʻi ha faʻahinga feituʻu pē aʻu ki he ʻIkale, ʻofa lahi atu, he ʻofa fakaʻotua. ʻĒmeni. ʻOfa atu Tīmote, pea tau monū atu ai pē ke maʻu ha efiafi fiefia mo e ʻEiki mo e teuaki atu e kiʻi faʻahitaʻu Kilisimasi ko eni. ʻOfa atu mo e lotu, ē? Kae kehe, ka neongo ia koeʻuhi kuo fakamatala e toulekeleka ko eni ʻo felāveʻi pea mo e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e polokalama efiafi ni. Ka koeʻuhi ʻoku ou maʻu e tokotaha ko eni, ko e tokotaha foki ia ko eni pea mei he ʻUtu Longoaʻa, pea mei Kolonga. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke u kole pē ki ai, ne fakahā pē hono hingoa pea talanoa atu he tuʻunga ʻoku ʻi ai e fiefia ʻo e efiafi ni. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, ko hoku hingoa ko Vaivalo Tuʻifua, ʻoku ou lele mai au mei he Siale Haivala, ko e ʻUtu Longoaʻa. Naʻa ku haʻu pē ki muʻa he taimi ko ē naʻe fuofua fakaʻuluaki e ngaahi maama ko eni. Ko e meʻa fakafiefia. Naʻe ʻikai ke u, naʻe ʻuhinga ʻeku haʻu ʻaku ia ʻi he foʻi ʻuluaki haʻu ko ia. Not only ko ʻeku haʻu ki he the Christmas light, ka naʻa ku haʻu au ia he ko, I'm just staying by myself at home. Haʻu au ia ke u haʻu ʻo ʻeva, sio kakai. Fiefia ʻaupito ia. Pea hangē ko e meʻa ko ē ʻoku meʻa ʻi he Tonga kotoa pē fekauʻaki pea mo e maama ʻuhila faka-Kilisimasi, fakafiefia. He ʻoku neongo pē ko e ngaahi maama ʻuhila he ngaahi ʻapi, ka ʻoku hoko e ngaahi hoko e foʻi project ko eni ʻa e pule fakavahe pea mo ki he vāhenga Tongatapu 10 ko ha meʻa ia ʻoku fakafiefia ki he kāinga kotoa vahe hahake. He ʻoku mau ō mai ʻo fakatau ʻemau kiʻi fakamāketi ʻi heni, pea ʻikai ke ngata ai, ka ʻoku mau feohi mautolu mo e kakai, sio e ngaahi kakai kehekehe, pea mo e ngaahi maama ʻuhila, ko e meʻa fakafiefia ia. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e anga e teuteu ki he ʻaloʻi e Pilinisi ʻo e Melino, ʻi hono teuteu ʻi he vāhenga Lapaha. Pea ʻoku mou fiefia ʻaupito ai he kiʻi faingamālie ko eni kuo u lava mai ai ʻo fai e kiʻi fakamāketi ʻi heni. ʻOku ʻikai ko e fakamāketi pē ka ʻoku ou fiefia he sio ki he kakai ʻoku nau fiefia. Maʻu e laumālie ʻo e Kilisimasi. Pea fiefia tokotaha kotoa pē. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Valo, pea fakamālō atu he kau fakataha mai ʻi he talanoa atu he polokalama. Ka neongo ia, ʻatu ai pē ha kiʻi miniti eni ʻe ua maʻau ke talamonū atu ai pē ki he kāinga ko ia ʻUtu Longoaʻa, nau meʻa mai pea mei he ope, talamonū fiefia he Kilisimasi, pea mo e teuaki e taʻu foʻou. Mālō ʻaupito, Vaivalo. Mālō ʻaupito, ko e ʻoatu ha pōpoaki talamonū ki he Tonga kotoa pē, tautautefito e kāinga mei he ʻUtu Longoaʻa, ʻi he ope, pea mo Tonga ni foki. ʻOfa ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia, mo ha taʻu foʻou ʻoku fonu ʻi he fiefia pea mo e tāpuaki ʻa e ʻEiki. Mālō ʻaupito, tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Mālō ʻaupito, ko Valo ia pea mei he ʻUtu Longoaʻa, ʻe kau fakataha atu mo e polokalama. Pea ko e talamonū atu ki he Tonga kotoa, tautautefito kiate kinautolu ʻoku meʻa mai pea mei ha tapa pē ʻo e ope, kau fakataha pea mo e polokalama he efiafi ni. Ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e funga faite, pea mo e anga ʻo ʻetau tuʻu ko ia ʻi he efiafi ni. Ka neongo ia, mau kei fononga atu pē eni ke mau foki atu ki he, ʻa ia ʻoku mau foki atu kimautolu ia, mau hanga atu kimautolu ke mau foki atu ki he vāhenga Nukuʻalofa. Selite ni manoa nge milemila, ʻo wana. ʻOmai ʻo feinga ke mamata ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e vāhenga Tongatapu fika 10. Ka neongo ia ko e ʻofa atu ki Tonga kotoa, tau monū fiefia atu. Tauange pē ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Moutolu ke fanongo mai. Kapau ʻoku ke meʻa mai ʻi heʻetau peesi Facebook, ʻa e 87.5. Fēfē. Meʻa mai ke ke haʻu ʻo aʻu tonu mai ʻo vakai e malu efiafi ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e vāhenga fika 10. Ka ko e efiafi ni ʻoku ou maʻu heni e tokotaha ko eni. ʻOku ou fakaʻamu pē ke tukuange pē ki ai ʻene fakahā atu hono hingoa, pea pehē ki he feituʻu ʻoku haʻu mei ai, pea mo ʻene talamonū fiefia, fakamatala atu e tuʻunga ʻoku ʻi ai e fiefia talameʻa foʻou ʻi he efiafi ni. Mālō ʻaupito. Sai, mālō ʻaupito e maʻu faingamālie mo e Letiō 87.5. ʻOku mau, mālō ʻaupito siʻi maʻu faingamālie 87.5. ʻOku mau maʻu faingamālie ko eni, mau fakamālō lahi kiate kimoutolu hoʻomou poupou mai ki heʻemau kiʻi polokalama ʻo e vāhenga Tongatapu fika 10. Pea ʻoku mau maʻu e laumālie ʻo e fiefia ʻi he Kilisimasi ko eni. ʻOku ou tui pē mahalo ʻoku mau maʻu ʻe mautolu e laumālie ʻo e Kilisimasi ʻo e taʻu ni. ʻOku mau fiefia lahi ke mau fakaafeʻi kimoutolu ke mou meʻa mai, maʻu haʻamou meʻatokoni, pea ʻoku ʻi ai mo e meʻa vaʻinga ki he fānau, ki he kau leka, pea pehē ki he tā meʻa mo e ifi palasa, pea mo e ifi ʻo, mo e fana ʻone ʻi he 10 ʻapō. Mau fiefia lahi, mau fakamālō atu Katalina pea mo Tohi ʻi he, mo maʻu faingamālie ke fai ʻaki ʻa e, pea mo Makatohi, ʻe ke fai ʻaki ʻemau kiʻi laivi ʻemau polokalama ʻi he ʻaho ni. Fakamālō atu kiate kimoutolu ʻi he tuku faingamālie ka lava ke mou meʻa mai ke fai ʻa e holo atu ke meʻa mai e kāinga ʻo e ope. Pea mahalo pē ko e fuofua taimi eni ke hoko ai ha meʻa pehē ni ʻi Tongatapu ni. Ka ʻoku toe fai pē ʻa e teuteu lahi ki he hoko mai ʻo e taʻu foʻou, ke tau kaungā kau kotoa ʻi he fiefia ʻo e Kilisimasi. Fakaʻosi ʻaki e kiʻi lea, pōpoaki talamonū atu ki he Tonga kotoa pē, ʻo e teuteu e ʻamanaki ke ʻaloʻi hotau ʻEiki Fakamoʻui ʻi he ʻaho 25, ke tau maʻu ha Kilisimasi fiefia mo ha taʻu foʻou monūʻia, tuʻa ʻofa atu, mālō ʻaupito. Kae kehe, kuo mau aʻu mai he efiafi ni ki he feituʻu ko eni ko e ngāue, fakafiefia mau maʻu heni e tokotaha ko eni ke kiʻi talanoa mai ʻi he tuʻunga ʻoku ʻi ai. Ko e sio ko e ngaahi meʻa, ko e ngāue fakameʻa ko eni, ko e nifoʻiʻanga ʻoku ʻi ai pea mo e meʻa kehekehe pē, ko e fanga kiʻi, ka ʻoku nau hanga nautolu ʻo ʻomai e fanga kiʻi, mai nautolu e fanga kiʻi meʻa ko ē ʻo ʻōseni. Pea aʻu pē ki he ngeʻesi niu pea mo e ngaahi meʻa ko ia. ʻOku ou tui ʻoku nau hanga nautolu ia ʻo ʻomai ʻo fakatau atu he efiafi. Pea ʻoku ou kole pē ki he tokotaha ko eni haʻana e meʻangāue fakameʻa ko eni, ke ne kiʻi talanoa mai pē he tuʻunga ʻoku ʻi ai, pea kae ngata ai, pea mo e tuʻunga e fiefia ʻoku ʻi ai e kātoanga e efiafi. Te u kole pē ki ai ke ne fakahā mai hono hingoa, pea ne tā pē feituʻu ʻoku meʻa mai pea mei ai. Mālō ʻaupito. ʻIo, ko hoku hingoa ko Lama Tangikua, ʻoku ou nofo ʻi Tafoki. ʻOku ou fiefia ʻaupito he tokolahi e kakai he efiafi ni. Lava ʻo lava mai ki lalo ni ki heni ʻo fakatau atu e kiʻi ngaahi fakameʻa ko eni ʻo lava ai pē Kilisimasi. Ko e meʻa ko eni ʻoku ʻi ai pē meʻa taʻetotongi ni, manoa pangata. Pangata pē ia. Ko e meʻa pē ke mou lava mai ki ai. Mālō ʻaupito. Kae kehe, ko e kiʻi talavou pē ia pea mei Talameafoʻou, hangē ko ia ʻoku ne lave atu ki ai. ʻA ia ko e meʻangāue, ko e ngāue fakameʻa kotoa ko eni, ko e ngāue fakameʻa pē ia ko hono nima pē. Hanga ʻo ngaohi. Hanga ʻo fakaʻofa ʻaupito. Kapau te mou vakai mai ko eni ʻoku hulu atu e tokotaha ko eni. Mahino ai e talēniti ia pea mo hoʻo fakakaukau e kakai ʻo Talameafoʻou. Ka neongo ai te u ʻoange pē maʻana e faingamālie ko eni, ne ʻata ai pē ʻene pōpoaki talamonū kiate kimoutolu e kāinga ʻo Talameafoʻou pea mei he ope mo e ngaahi tapa kehekehe ʻo mālō. Mālō. ʻIo, ʻoatu pē pōpoaki talamonū ko eni ki hoku fāmili, ʻenau liʻaki au ʻi Tonga ni ka nau ō kātoa nautolu ki muli. Sai pē ko eni maʻu pē Kilisimasi ʻaʻaku heni, ʻofa atu kia moutolu. Kae pehē ki he toenga e taʻu foʻou kotoa. Mālō. Mālō ʻaupito. ʻOku mau lava mai ki heni ko e tokotaha ko eni ʻoku ne fakatau ʻene popcorn, pea hangē pē ko e meʻa kuo mau mamata mai ai mei hē. Kele pē ngaahi fakamākete ʻo e efiafi ni, ka ko e tokotaha ko eni ʻoku fakaʻamu pē ke ʻoange kiʻi faingamālie ko eni kiʻi talanoa mai ange he tuʻunga efiafi ni pea mo e fiefia ʻoku ʻi ai homou fonua. Kae ʻoange pē ke fakahoko mai ko hai ho hingoa, pea mo e feituʻu ʻoku ke lava mei ai. Mālō. Sai, mālō ʻaupito, ko hoku hingoa ko Nina Tuaefe, ʻoku ou hoa mai ki he feituʻu ni. Pea ko e talu hono teu hono e kātoanga ko eni mo ʻemau fiefia māfana pē ai. Ko ia ē ʻoku ou fakaafeʻi atu kimoutolu, ko koe ko ena ʻoku kei nofo ʻi kolo, meʻa mai mo fānau ke mou kaungā fiefia. Teʻeki ai ke ʻosi e aʻu ia ki ʻanai ʻe toe fakalata ange ʻanai ia. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito pea ʻoku ou tui pē he efiafi ni ʻoku mamata mai ho kāinga pea mei he ope mo e ngaahi tapa kehekehe ʻo e māmani fuli pē. ʻAtu ai pē haʻo pōpoaki talamonū kiate kinautolu ʻi he teuaki e Kilisimasi pea mo e taʻu foʻou. Sai, ʻoku ou fie ʻoatu e pōpoaki talamonū ko eni ki he fāmili kotoa pē he ope ʻoku mou sio mai, ʻofa lahi atu kia moutolu. Merry Christmas and a Happy New Year. ʻOfa lahi atu kia moutolu. Ka koeʻuhi ko e aʻu mai ki heni ʻoku ʻi heni e kiʻi toulekeleka ko eni. Fakaʻamu pē ke ʻoange kiʻi faingamālie ko eni ke ne tala mai pē ko hai hono hingoa pea ko hoʻo lava mai mei fē ia. Ko au ia ko hoku hingoa ko Hola Vaka. Mei Talafoʻou ni pē. Ko ho taʻu fiha eni Hola? Ko e taʻu 84 eni. Fēfē anga ko hoʻo vakai ē, ko ho taʻu 84 eni. Fēfē hoʻo vakai ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai e kolo e fiefia, pea mo e tuʻunga ʻoku aʻu ki ai e fiefia he efiafi ni? ʻOku ʻi ai e fuʻu fakalakalaka ʻo e ʻaenga ʻe homau kolo ni, he ʻa e meʻa ko eni ʻoku ʻinasi ai e ʻuhila. Pea ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻete sio he haʻu ʻa e kakai mei he ngaahi fonua ʻo ō mai pea mau fakaʻofoʻofa ia pē homau kolo ni. Ko hoʻomau tuʻu matātahi, mau hanga pē ki tahi pea toe ʻai mo e ʻuhila. Fakaʻofoʻofa ʻaupito. ʻA ia ʻoku ke fiefia he tuʻunga ʻoku ʻi ai he efiafi ni? ʻIo, ʻoku mau fiefia he ko au ia ʻoku ʻikai ke toe ʻalu holo au. Ka ʻoku ou toki talaange pē ki heʻeku kiʻi fānau, mou ʻave au ke u ʻalu ki hala sio he meʻa ko eni ʻoku fai he efiafi ni. Pea ko ʻeku pāhia pē he taʻu tuai pea fakafoki mai au ke u mālōlō. Fakafiefia e feʻiloaki pea mo koe he ʻoku ke kau koe he kau toulekeleka e fonua tonu. ʻIo. Ko au, ʻoku ou kau au ia he, mahalo ko e fika fā au homau kolo ni, ko e motuʻa taha pē ko e 91. Ka pea ko e toko tolu leva ʻoku 86 mahalo nautolu pea 84. Pea ko e toe leva ʻoku he 70 tupu pē, ko mautolu pē foʻi toko fā. ʻA e tokotaha ʻoku 90 tupu, pea ko mautolu toko tolu he 80 tupu. ʻA ia ko e fakafetaʻi he ʻoku aʻusia ki ho taʻu 84 ʻoku ke mamata he meʻa foʻou tuʻunga ʻoku ʻi ai e fonua, ē? Ko e meʻa foʻou, pea ʻoku ʻi ai mo e kiʻi kakai folau mai mei muli homau kolo ni. Nau ō mai ʻo fakaʻofoʻofaʻia he meʻa kuo aʻu ki ai homau matātahi ni. Fakaʻofoʻofa. Ko ia ʻoku ou tui pē mahalo ʻoku fanongo mai pea ʻoku mamata tonu mai he ko ʻemau letiō, aʻu ia ki ha tapa pē ʻi māmani. Ka ʻoku ou tui pē mahalo ko ha fanga mokopuna pe ko ha fānau ʻoku nau ʻi muli. Talamonū atu ai pē kia nautolu he teuteu e Kilisimasi mo e taʻu foʻou. ʻOku ou ʻoatu heni e ʻofa lahi atu kia moutolu fānau mo e fanga tuongaʻane, ko e fanga mokopuna ʻi Nuʻusila na kae ʻumaʻā ʻAositelēlia. ʻOku ʻikai ke mahalo mou mamata mai pē ki he meʻa foʻou kuo aʻu ki ai hotau kolo, fakalakalaka e anga e tuʻunga e kolo mo e meʻa mo e fiefia ʻoku mou sio mai pē he ʻatā e fonu ʻa e matātahi ni he kakai kehekehe mei he feituʻu kotoa pē ʻo ō mai ʻo ʻeva mai ki hotau matātahi he fakaʻofoʻofa ʻoku tau aʻu ki ai he ngaahi ʻaho ni. Ko ia, ka ʻoku ou tui ko e fakafiefia he ʻoku tau hanga ʻe tautolu ʻe Tongatapu fika 10 ʻe vāhenga Lapaha ʻo fakafoki mai hotau taitolo. Manatuʻi foki ko vāhenga Lapaha, ko Lapaha, ʻa ia ko tautolu ia ko e ʻuluaki kolomuʻa ia. ʻA ia ko e toki kolomuʻa hake pē ʻa Nukuʻalofa. Ko ia? ʻIo. Ko e moʻoni lahi ia. Neongo ko e toe foki mai pē ki heni. Ka ko e ʻuluaki kolomuʻa vahe Lapaha ni. Tau toki ʻalu atu pē ki Nukuʻalofa ka ko e kolomuʻa eni pea ko eni kuo toe foki mai pē ngaahi fakalakalaka. ʻO fai atu ʻi Hahake ni. ʻIo. Ko e talamonū mo e ʻofa atu. Ke uaki e Kilisimasi, mo e taʻu foʻou monūʻia. ʻOfa atu, ē? ʻOfa lahi atu. Kae kehe ko e taha ia e kau toulekeleka ʻo e kolo tonu. Ko e taʻu 84 ē, ʻanenai ange naʻe feʻunga atu pea mo e toulekeleka ka ko e tamaioʻeiki ia ko hono taʻu 74. ʻA ia ko e tauhi paʻanga ia ʻa e kolo ni. Pea ko e aʻu mai eni ia ko e siʻi toulekeleka totonu pē eni ia ʻo e kolo. ʻO tala meʻa foʻou, ʻene talanoa fiefia e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e aʻusia ko ē ʻoku aʻu ai ʻa Tongatapu fika 10. Ka aʻu mai ki heni ʻoku ʻi ai e kiʻi toulekeleka heni. ʻOku ou maʻu heni, kae tuku pē muʻa ke ne fakahaaʻi atu hono hingoa. Pea pehē pē foki e kolo ʻoku haʻu mei ai. Mālō ʻaupito. Ko hoku hingoa ko Meleane Poʻuli. ʻOku ou haʻu pē mei Talafoʻou. ʻA ia, fēfē ʻa e anga e tuʻunga hoʻo vakai ki he kātoanga fiefia e efiafi ni? Fakalata ʻaupito. ʻA ia, ko e toki fua taimi foki eni ke hoko e meʻa pehē ni ʻo tau vāhenga, ē? Tongatapu fika 10. Pea fēfē leva e anga ko hoʻo vakai ko ē ʻaʻau ia, kapau ko, ʻa ia ko hoʻo taʻu fiha eni fakamolemole? Ko hoku taʻu 68 eni. Taʻu 68. Kae kehe ko e toulekeleka eni ko e taʻu 68 eni. Pea ʻoku ou tui mahalo pē ʻoku fie fanongo mai hoʻo fānau. Koeʻuhi ʻoku nau fiefia he vakai mai, he ʻoku nau sio totonu mai he ʻetau peesi Facebook, kia koe ʻi he ʻatā pea mo e lea. Fakaaʻu atu ai pē haʻo ʻofa kia nautolu he teuaki e Kilisimasi mo e taʻu foʻou. Tomuʻa fakafetaʻi ki he ʻOtua, tau lama hao mai moʻui lōtolu, ʻo aʻusia mai ai ʻa e māhina fakaʻosi e fonongaʻanga ʻo e taʻu ko eni. ʻOku ou toe kau he lau, pea u lau he kau. Kātoa e fānau, ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Fakatauange pē kuo mou maʻu ha moʻui lelei, ʻo hangē ko ia kuo u ʻinasi ai. Meʻa tēpū, ke mou manatua maʻu pē, ko hotau tauhi ʻa Sihova. ʻIkai te tau masiva, he ko e aoniu ia. Ko hotau tauhi ia. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. Fakatauange pē ʻoku mou sio lelei mai ki he anga hotau kolo, tau kaungā fiefia fakataha. Mālō. Mālō. Kae kehe ko e tokotaha ai pē ia ʻi he kau toulekeleka e kolo ni, ka ʻoku ou fakafiefia. Ko ʻete feʻiloaki fiefia atu pea mo kinautolu. Ko e talanoa fiefia ai pē foki ia ʻo e efiafi ni pea mo e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e funga faite pea mo e fanga tukulolo ʻi he efiafi ni. Ka ʻoku mou mamata mai pē ko e lue eni ia ʻoku fetuiaki pē meʻa lelei ia pea mo e kakai. Pea hangē ko e fakapōtalanoa naʻe fai ʻe he tokotaha ko ē ʻanenai ange. Ko ʻene lava mai ʻanenai pea mei Pelehake. ʻI ai e niʻihi ko ʻenau lava mai ʻanautolu ia pea mei ʻUtulongoaʻa mei Kolonga. ʻA ia mahino ko e kakai kehekehe ko ʻenau lava mai. Ko ʻenau fanongo mai ki he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e vāhenga Tongatapu fika 10. Pea ʻoku ou tui ʻi he efiafi ni, moutolu ko ena e vāhenga Tongatapu fika 10 kotoa pē ke fanongo pea ʻoku ke meʻa mai. ʻOku ou tui mahalo ko e loto ʻo e Tonga kotoa, ka ko e vāhenga fika 10 ko ē, mei he tapa pē ʻo e ope, pe ʻoku ke kau mai pea mei he ngaahi ʻotu motu, pea mo tokelau mamaʻo atu. ʻOku ou tui ko e efiafi ni, efiafi tāpuaki eni ia pea fakakoloa eni ia ʻi hotau vāhenga, ʻa e fiefia e kakai heʻenau lava mai ʻo kau fakataha ʻi hono celebrate ʻo e efiafi ni. Hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa e tokotaha ko ia ka ko e pule vāhenga Tongatapu 10 ʻi heʻenau lava mai koeʻuhi ko e tuʻunga e fiefia e efiafi ni. Kae kehe, ʻoku ou maʻu heni e tokotaha. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ko e lava mai mei fē ia. Ka ʻoku ou kole pē ki ai ke ne kiʻi talanoa mai pē hono hingoa, fakahaaʻi mai pē hingoa. pea mo e feituʻu ʻoku lava mai mei ai. Mālō e maʻu faingamālie. Ko ʻeku lava mai mei Kolonga, ʻAlopa Pole. Ko e kaungā kau pē fiefia ʻi he momeniti fakaʻofoʻofa ko eni, ko ia ko e teuaki fakamanatua ʻo e ʻaloʻi hotau ʻEiki. ʻOku kaungā kau mo e fiefia he kāinga ʻo e vāhenga Tongatapu 10. Ko ia pē, mālō e maʻu faingamālie. Fēfē tuʻunga ʻoku ʻi ai hoʻo vakai ki he fiefia he efiafi ni, ʻAlopa? Fiefia ʻaupito, sio ki he kakai ʻoku nau maʻu ha fiefia lahi. Nau maʻu ha fiefia lahi e kāinga ʻi heʻenau vakai ki he teuaki ʻaloʻi e ʻEiki he hopoki ʻo e vāhenga ko eni. Fēfē ke ke fakaaʻu atu ai pē haʻo talamonū fiefia ki hotau kāinga ʻoku kau fakataha mai, pau pē ʻoku ʻi ai hoʻo fāmili, kāinga ʻoku nau vakai mai mei ʻope, fakaaʻu atu e ʻofa he teuteuaki e Kilisimasi mo e taʻu foʻou. Mālō ʻaupito. ʻAtu e pōpoaki talamonū ki he kāinga kotoa pē, ki he maheni, kae ʻumaʻā e fāmili, kae ʻumaʻā e kaungāmeʻa kotoa pē ʻi he teuaki ʻaloʻi hotau ʻEiki. ʻOfa ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia mo ha taʻu foʻou monūʻia. ʻOfa atu. ʻOfa atu, mālō ʻaupito. Tāpuekina ʻe he ʻEiki, ē? Vāhenga Nukuʻalofa, pea pehē ki Vaheloto. Kuo lava mai, kuo lava mai ki Vahe Hahake, he ko Vahe Hahake ia ʻoku ne fai ʻe ia e meʻa makehe. Ko e meʻa makehe ko ē ʻoku fai ʻe Tongatapu fika 10. Mau kamata leva ke mau toe hanga mautolu ʻo fakafoki mai homau taitolo, ē? Kae ʻoku ou tui ʻoku fiefia mai hotau kāinga ko ena mei he ope ʻi he efiafi ni. ʻOku ou tui te mou fakamoʻoni mai ki he tuʻunga ʻoku tau ʻi ai ʻi he efiafi ni. ʻA e faʻahinga fiefia pea mo e makehe atu ko ē ʻa e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai. Pea ʻoku ou tui tau fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku ʻikai ke tau pōlepole Vahe Hahake. Tau pōlepole ʻi he meʻa lelei ʻoku fai ʻe Kalaisi. Ka ʻoku ne ʻomai e poto pea mo e ʻilo makehe. ki he pule fakavahe, pea pehē kia Lanumata mo kinautolu e kau. Kae kehe, ʻoku ou aʻu mai ki he kiʻi tēpile ko eni ʻoku fakatau ai e ngaahi meʻatokoni fakaʻofoʻofa ko eni, ʻikai ke ngata ai ka ʻoku ʻi ai pea mo e keke, mo e inu, mo e ngaahi meʻa kehe. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke u ʻoange e kiʻi faingamālie ko eni pea maʻa e tokotaha ko eni. Fiefia ia he houa ni ke fakamatala atu. Pea te u tuku ange pē ki ai e faingamālie ke ne fakahā pē hono hingoa, pea fakahā atu e feituʻu ʻoku haʻu pea mei ai, pea mo e tuʻunga e fiefia ʻoku ʻi ai he efiafi ni. Mālō. Mālō. Ko hoku hingoa ko ʻEseta Koloamatangi. Pea ko ʻeku kiʻi pisinisi ko e Esther's Organic Kitchen. Ka ko e ʻaho ni ia ʻoku pehē ke u kuki e street food. ʻA e papakiu, ko e foʻi keke mo e veihalo, mo e kapa inu. Ko e ʻaho pē eni ia ʻo e street food ko eni. Ē? Mālō ʻaupito. Mālō e lava mai. ʻA ia ko koe ʻEseta mei heni pē ia? Ko au mei Fasi mo e Afi. Ka ʻoku ou lele mamaʻo mai ke fai e kiʻi mosi ʻo kakai. ʻA ia ko hoʻo ʻaʻahi mai pē au ia ki he kolo ni, ē? Ko ia, ko ia, ko ia. Mālō ʻaupito. Ka ʻoku fakafiefia ʻEseta ʻetau vakai ʻatautolu ia ki he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e Tongatapu fika 10, ē? ʻOku nau ʻomai nautolu ia ʻa e ʻaitia foʻou. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku ʻikai ke ngata pē ia homau vāhenga ʻi he Tongatapu fika 10. Ka ʻoku ou tui ʻoku hangē ʻoku ke fakamoʻoni ʻaki ʻoku ke lava mai pē mei Fasi mo e Afi. Mamaʻo mai, ē? Sio, ē? Fakalata ʻaupito. Pea ko e momeniti mei heni, kuo light up ʻenau ʻuhila. Tau toki ō, tau sio pē tautolu ʻi Nukuʻalofa ē. Ka hangē ʻoku kiʻi fakalata, kiʻi, ē? Homa Niutao. ʻA ia ʻoku fakalata foki e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai, he ko ʻemau feinga ʻa mautolu ko e Tongatapu fika 10, ke mau bring back homau taitolo. Manatuʻi foki e vāhenga Lapaha, ko mautolu ia ʻuluaki first capital, ē? Oh, yeah. ʻA ia ko e toki ʻalu atu pē kia moutolu fika. Tau Lapaha kātoa pē. Tau toe Nukuʻalofa kātoa pē. Tonga kātoa pē. Mālō ʻaupito. ʻOfa lahi atu and a very Merry Christmas to everybody. ʻO ia. Pōpoaki talamonū atu eni ki he fāmili mo e fanga tokoua, fanga tuongaʻane mo e ngaahi kaungāmeʻa ʻi he ope. Ko Homa Niutao eni ʻoku mau fakakaungātāmaki atu ai he efiafi ni he, ko e hā, street food mo e take away mo e cater from Esther's Organic Kitchen. Mālō ʻaupito ʻEseta mo e talamonū, ʻa ia pē te u ʻaki atu e Kilisimasi mo e taʻu foʻou monūʻia. ʻOfa atu, ē? ʻIo, mālō ʻaupito. Kae kehe, ʻoku ou laveʻi pē ko e kau eni he kau tangataʻi fonua ʻo Talameʻafoʻou. Ka ʻoku ou maʻu heni he efiafi ni. Tuku ange pē ke ne fakahā atu hono hingoa pea ʻikai ngata ai, kae talanoa atu ange ki he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai e fiefia he efiafi ni. Mālō ʻaupito. Fakafetaʻi lahi he ʻOtua Māfimafi he faingamālie kuo maʻu. Pea mei he polokalama ʻo e ʻaho ni, ʻi he tokoni mai e laive ʻa e A3Z, kau kau fakataha ʻi he palani mo e vīsone naʻe fokotuʻutuʻu he kolo ni, ke fakahoko pē e ngaahi meʻa ko eni, ke fakafiefia e kakai kotoa pē ʻo Tongatapu 10, pea lave mai ai pea mo e Tonga ni, Tongatapu kātoa. Ko hotau fakahoa ko e hingoa ko ʻUluenga Savieti, ko e tangata pē au ʻi Talafoʻou ni, ʻoku taʻu 70 eni. Pea naʻa ku ngāue pē he Potungāue Polisi mo e Pilīsone. Pea naʻa ku mavahe mei ai 2014, kuo litaea ia pea kuo maʻu e penisioni. Pea kuo foki mai pē ʻo ngāue ʻi he polisi fakakolo ko ia ʻa Talafoʻou. Pea ʻoku mau kau fakataha pea mo e Potungāue Polisi pea mei Nukuʻalofa kae ʻumaʻā Tatakamotonga, ke kau ki hono tokangaʻi pea maau pea mo e melino fakalūkufua, ka ko hono fakakātoa, mālō pē ke mau sio he ʻaho ni ki he fiefia ko ia ʻa e kakai. ʻOku ʻikai ko e kakai pē ʻo Tongatapu 10, kae pehē ki he kakai ʻo Tonga ni kātoa ʻoku nau ʻi heni, nau ʻaʻeva mai ki he funga faite kae ʻumaʻā Home Niutao, pea mo e makaunga he lotu, pea mo e fanga tukulolo, ke fakahoko e meʻa naʻe tokanga ki ai e pule fakavahe ʻo Tongatapu 10, kae ʻumaʻā e kau ʻōfisa kolo kotoa pē ʻo e vahe Tongatapu 10. Ko e ʻaho ni, ʻoku ou tui pē ʻoku fanongo mai e kakai kotoa aʻu ki he ope, pea tautefito ki he kakai ʻo e fonua ni ʻoku nau nofo ʻi muli, ʻAositelēlia kae ʻumaʻā ʻAmelika, Nuʻusila, pehē ki Fisi mo Haʻamoa, mo e ngaahi potu kehekehe kotoa pē ʻoku nau ʻi ai. Ko e faingamālie ʻoku mau maʻu, ʻoku mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, talamonū atu ke mou ofi pē ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia, pea pehē ki ha taʻu foʻou monūʻia. Fakamālō ki he kau ngāue ʻi heʻenau tokanga mai ʻo tokoni mai ke mau tuʻu fakataha ke fai ai e fakafetaʻi ʻaho ko eni. Fakamālō atu, mālō ʻaupito mo e ʻofa lahi atu. Mālō. Mālō ʻaupito ʻUluenga, ka ʻoku ou tui ko e fiefia e efiafi ni, tautautefito kiate kimoutolu e kolo totonu. Neongo ko ʻetau polokalama eni pe ko e project eni ʻa e vāhenga Lapa Hā. Ko ia. Pea ʻoku ou fiefia he efiafi ni koeʻuhi ko e maʻu ko e tangataʻi fonua totonu ko ē ʻoku ke talanoa mai ʻo felāveʻi pea mo e tuʻunga. Ne anga fēfē e fatu ko ē fakakaukau ʻo toe manatuʻi naʻe tau ʻuluaki fakaava ʻe kitautolu pe naʻe fakaola e maama ʻi he ngaahi uike siʻi kuo tau maliu pea mei ai. Ka ʻoku toe hoko mai he efiafi ni, ko e hā e fakakaukau pea mo e toe palani ko ē naʻe hokohoko ke toe hoko atu ʻaki? Mālō ʻaupito, ko e palani foki ko ē naʻe fokotuʻutuʻu ko eni, ʻi he taimi ko ia naʻe fai ai e fili ko ia ke fetongi e teuteu ʻa e kau pule fakavahe kae ʻumaʻā e kau ʻōfisa kolo. Pea hoko mai e pule fakavahe foʻou ko eni, pea naʻe kau eni heʻene ngaahi vīsone pea mo ʻene ngaahi palani mahalo naʻe fakalongolongo pē mo ia, ka ne teuteu ke toki hoko hono taimi, ka ne fakatahaʻi kimautolu e ngaahi vahe ʻo fai e fono ʻa e pule fakavahe kae ʻumaʻā e kau ʻōfisa kolo, pehē kia Lauaki ko e houʻeiki ia e fonua mo hono kelekele ni. Pea fai ai e fokotuʻutuʻu ke lava fakahoko e meʻa ko eni, pea naʻe pau pē ia ke fakaulo ko ia e maama ʻo aʻu mai ki he ʻaho 22 ko eni ʻo Tīsema, ke fakahoko e block party ko eni, ke fakamahinoʻi kuo lava lelei e ngāue naʻe fai, pea fakaafeʻi e Tonga ni kātoa. Hangē pē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, ko e taʻu 70 eni hoku taʻu motuʻa ē. Ko e toki mamata eni ha meʻa pehē eni ʻi he kolo. Naʻe fāʻeleʻi pē au ʻi he kolo ko eni, pea u tupu hake pē he kolo ko eni. Ka ko ʻeku toki sio eni ʻi he ngaahi meʻa pehē ni fakakuonga. Moʻoni e lau ko ē ʻa Molitoni, ʻoku kuonga e meʻa kotoa pē, pea ʻoku puli hotau ʻamui ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku ou fakafetaʻi lahi ke fakahoko e palani mo e ngāue ko eni. ʻOku mau fiefia, pea kapau ʻoku mau fiefia kimautolu e kolo mo e kakai kehe, pea fēfē ʻa e ʻafio mai ʻa langi, teuteu ʻaloʻi pilinisi ʻo loto langi, ko e koloa pē ʻetau fiefia. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi, ʻoku ou tui pē ʻoku tau fiefia fakataha pē, he koeʻuhi ko hotau vāhenga foki eni. Ka ʻoku ou tui ʻe ʻUluenga, ko e toe meʻa ʻoku tau fiefia lahi ai, he ko e kamata eni ke tau toe hanga fakafoki mai hotau taitolo. Manatuʻi foki ko hotau vāhenga Lapa Hā, ko tautolu ia e first capital. Ko e toki ʻalu atu pē foki eni ia ki Nukuʻalofa. Ka ko ʻeku sio ko ē ʻaku, ʻoku toe hanga tautolu ia fakafoki mai hotau taitolo. Pea mo e vakai ko ē ki he fakakaukau foʻou ʻoku fanauʻi, ka ko hono fakaulo e maama faka-Kilisimasi. Pea ʻoku tau lava pē ʻo tala e holoitounga hotau matātahi ʻi he efiafi ni. Ka neongo ia, ʻoatu ai pē ha kiʻi faingamālie ki he miniti ʻe 2, talamonū fiefia atu ki hotau kāinga mei he ope, pea fakaafeʻi fiefia atu e Tonga kotoa ke nau lava mai ʻo meʻa ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai hotau vāhenga Tongatapu fika 10. Toe fakafetaʻi atu e faingamālie ʻoku toe ʻomi he faʻē ka ko e kaunanga, ko e taha pē eni he kupu e Tongatapu 10. Pea hangē pē ko e talanoa ki ai, fai ki ai e talanoa, ko e ʻuluaki kolomuʻa naʻe tuʻu ia ʻi he vāhenga ko ia e Tongatapu 10, ʻi he paki mo e toʻi. Pea ʻoku ʻi ai pē hono lea, neongo pē ko e veʻeveʻe, ka ko e paki pea mo e toʻi. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ai ki he ʻOtua. ʻOku ou tui pē ʻoku mou fanongo mai ʻa Tonga ni kātoa kae ʻumaʻā e ʻotu muli, pea mo e ope, ki he fiefia ʻoku hoko kiate kimoutolu, ke mau toe lava ʻo fakamaʻumaʻu ʻemau lea, ʻemau fiefia ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē naʻe fakahoko. Pea ko e ʻaho ni, ʻoku fakakoloa lahi. Fakaʻamu pē ke ʻafeitaulalo pē ʻOtua, toloi mo feʻunu hala fononga heʻetau fononga. Ko e polokalama ko eni ko ʻeku maʻu ki ai, ʻe toe fakahoko pē ʻi he taʻu foʻou. Ko ia ʻoku ʻi ai pē e fakaʻamu, ka tau moʻui fuoloa ki ai, ka mou meʻa mai, ke tau kau fakataha ʻi hotau fonua ni, hono fiefia, hanga he fonua ni, ʻe Homa Niutao kae ʻumaʻā ʻa e fanga tukulolo mo e makaunga he lotu, ʻo fofoaʻi e foʻi fakakaukau pea mo e palani ngāue ko eni mo e vīsone, ke fiefia kotoa ai ʻa Tonga ni. Fakatauange pē ke mou monūʻia, pea mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu mou fanongo mai. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito ʻUluenga, pea ko e mokopuna pē foki eni ʻa Lehaʻuli mei heni. ʻOfa atu kia moutolu, tāpuekina ʻe he ʻEiki, ʻofa atu. Mālō. Mau fakamālohisino atu maua mo e. One time is the original Tommy Rude Boy. You are now rocking to the sound of DJ Rasta. All right. Let's go. It's the toughest, roughest bumboclaat. You now rocking to the sound of DJ Rasta. Kikiti ko ena. Kikiti. Meʻafana. Merry Christmas! Kamata pē ke fakahoko e fakaʻaho. Neongo teʻeki ke kakato e taimi ke fakakakato kotoa ai. He hangē pē ko e meʻa naʻe lave mai ki ai ʻa e tokotaha naʻa ne fakahoko ʻa e tataki e polokalama, ko e taimi 10, pehē ʻe he pule fakavahe, Siosifa Lamipeti Junior, kuo pau ke toki kamata ai hono fakapā e ʻaho. Ka ko e tafaʻaki eni ia ko ē ki he faʻahi ʻa Nukuleka, Laikasila, kuo nau kamata kinautolu ia ke tuku mai ʻa hono fakapā e ʻaho. Ko e mātuʻa ʻi he fiefia pē ia ʻoku ʻi ai e tuʻunga e faʻahi ko ia kinautolu e kāinga pē mei Laikasila. Nau kamata mai, teʻeki ai ke, ko hono moʻoni ʻoku teʻeki ai ke kakato e taimi ko ia ke fakakakato ai ʻa e fakapā e ʻaho, neongo hangē naʻe lave ki ai ʻa e pule fakavahe. ʻOku ʻi ai e maomaʻo ia ʻe tolu. Nau ʻosi lī taula pē kinautolu pea mei loto tahi mei hē. Pea ko e taimi pē ko ē ʻe fakahoko ai e fakapā ʻaho ni kuo pau ke nau pā mai kinautolu pea mei loto tahi koeʻuhi ke toe maʻu ange ai ʻa e fakaʻofoʻofa. Pea mo e mamata ki ai ʻa e kāinga pea mei nautolu ia pea mei ʻuta. Ka te tau toki vakai pē ki ai ʻanai ai. ʻOku mau lolotonga feinga atu eni ʻo hangē pē ko e meʻa naʻe fakahoko atu ʻanenai. Fonu ʻaupito, ʻaupito, ʻoku ʻikai ke ngata pē he fitu e meʻalele. ʻAi pē ki he tuʻunga e kau fononga lalo. ʻO hangē ko ia naʻa ku talanoa atu ʻanenai ange. Te lave ia kita ko e mei ō mai ia ko eni ki te fakatokangaʻi. ʻOku nau ō mai ko e fāmili, foʻi fāmili. Ko e te vakai atu ko e faʻē pea mo e tamai ʻoku nau taki e fānau, ʻilonga pē ʻa e fiefia, ʻilonga e fānau. Ka ʻoku nau ō mai ke kau ʻi he fiefia e ʻaho ni. Ka ko e fakafiefia taha ko e te vakai atu ko e kakai mei he ngaahi feituʻu kehekehe. ʻOku kei fai atu ai pē fakaafe ia. Pea mei he funga Fāite pea mo e fanga tapu tukulolo. Fanga tukulolo ʻi he efiafi ni kiate kimoutolu ke fanongo mai pea mei he tapa pea kimoutolu pea mei he vāhenga fakahihifo. Vahe loto pea pehē kiate kimoutolu mei he vāhenga Nukuʻalofa mo e meʻa mai ʻo vakai tonu. Pea mātā tonu e tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e funga Fāite pea pehē ki he tapu tukulolo ʻi he efiafi ni. ʻAnenai ange foki naʻa ku fakatokangaʻi atu e tuʻunga naʻe ʻi ai. Ko e ngaahi jumping castle ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito. He ko hono ngaahi fōtunga kehekehe ʻaupito. ʻOku ʻi ai pea mo e jumping castle heni ko hono tuʻunga ko ē ʻoʻona. Ko e te sio atu ko ē pe ko e te vakai ki ai ko e fuʻu vakapuna totonu. Ka kuo ʻosi tohiʻi mai pē ia ai ko e United States of America. Ka ʻoku mālie, he ʻoku hangē pē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Ko e fiefia ko ē homau vāhenga ʻa Tongatapu 10. Ko mautolu ʻoku mau ʻomai ʻe mautolu ke toe fakafoki mai ʻa e tuʻunga ko ē homau taitolo. Ko e ʻuluaki kolomuʻa. Fiefia, vakai atu e fiefia e kakai, pea ʻoku te fiefia noa ai pē. Ko e hangē ko e fiefia ia pea mo e fakafetaʻi ʻa e vāhenga Tongatapu 10. ʻI he pō ni toe makehe ange hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai. Toe makehe ange e ulo ia ʻo e maama ia ʻo e ʻaho ni. Toe makehe ia pea mei hono ʻuluaki fakaulo ko ē ʻo e maama. Ko e pō ni ʻoku toe kehe ange he ʻoku mahino mai ʻoku toe ʻi ai e tānaki mai pea ʻoku ʻikai ke ngata ko ē ʻi he toe tānaki mai hono teuteuʻi e maama hila faka-Kilisimasi. Ka ʻoku hangē ko e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi fakamāketi he pō ni. Ne lave foki ʻa kinautolu e tuʻunga ko ē ʻoku nautolu e kau. Ko e fanongo ko ē ki he fakatalanoa ko ē ʻoku fai ko ē kinautolu ko ē kau fakamāketi he pō ni. ʻOku ʻikai ko e kakai ko eni. Naʻe ʻanenai ange mahalo pē naʻa mou laveʻi naʻe ʻi ai e tokotaha ia naʻa ne talanoa mai ia. Ko ia ia ko e lele mai ʻana pē mei Fasinoa. ʻO haʻu ia ki heni heʻene fanongo ko hono tuʻuaki ange ko ē ʻo e poni. Pea teuteu ai leva ʻe ia ʻene kiʻi kuki makehe pē ia ʻaʻana ke haʻu ʻo fakaʻaliʻali ʻene vāhenga tangata tokanga ko ē. Fakafiefia. Ko e pehē ko e fakafiefia he kuo ō mai e ʻaukolo mai e kakai mei he ngaahi feituʻu kehekehe ke nau ō mai ʻo fiefia fakataha pea mo e Tongatapu 70 ʻi he ʻepoki foʻou kuo aʻusia ʻe he vāhenga 10 ʻo Tongatapu ni. Ko e vāhenga Lapa pea ko e poto tāpuaki. Ke vakai atu e kakai, nau lava mai pea mo e ngaahi feituʻu kehekehe. Ka ko e fiefia, fakafiefia. ʻO kau fakataha pea mo e kakai ʻo e vāhenga Tongatapu. Ko e pē ʻa e vafe pea mo e talamonū atu kiate kimoutolu ʻa e kau sponsor ʻo e kau polokalama, ʻa e kau tautefito kiate kimoutolu ʻa e kāinga Tonga kotoa pē mei he vāhenga Tongatapu. Hangē pē ko e meʻa kuo fai atu ʻa e lave. Manatuʻi, ko e 87.5 FM, pe ko e Broadcom Broadcasting, ʻa e 87.5, pea mo e page Facebook, ʻoku ke lava mamata, Tonga, ʻoku ke mamata Tonga, ʻoku ke lava. Pea ʻoku ou tui, ʻo ngata, hokohoko atu ai pē ʻetau fengāueʻaki fakataha pea mo kimoutolu. ʻE kei fai hono tuku atu ʻetau ngaahi polokalama pea pehē foki ki he ngaahi tuʻunga ʻoku ʻi ai hotau vāhenga. Ko e vakai atu ia ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e faʻahi ko eni ki tai. Kuo ʻosi, ko e foʻi, hangē ha foʻi sidewalk ko ē ki tai. ʻOsi faʻu atu pē nautolu pea kuo hanga nautolu, ʻa ia kuo mavahe atu ia pea mei ʻuta ē, ʻa ia kuo ʻalu ki loto tahi, kapau te mou vakai mai ki he maama. ʻOsi hanga pē nautolu ia ʻo taki atu e maama ʻo aʻu ki he foʻi konga. Fakaʻofoʻofa ʻaupito. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē ia ʻi he ʻuluaki fakaulo e maama. Ka ko eni ʻoku hangē ko haʻanau ʻosi hanga nautolu ia ʻo ngaohi e kiʻi foʻi tuliki ko eni ia ʻo mavahe hangē ha kiʻi foʻi fale makehe pē ia ʻoku mavahe atu ia pea mei ʻuta ʻo tuʻu mai ki loto tahi. ʻA ia ko ʻeku vakai, ko e tuʻunga ia mahalo ʻe kiʻi feituʻu ʻe fokotuʻu taimi ai e ʻone, ʻo toutou fetuku atu ki he ngaahi manuao ko ē naʻe talanoa ki ai e pule fakavahe. Ka ʻoku ou tui ʻanai ange te tau vakai kotoa pē ki ai he tuʻunga ʻo e fana ʻone pea mo ha sīpinga foʻou te tau vakai kitautolu ki ai. Ka ko e fakaafe loto fiefia atu kiate kimoutolu kotoa pē mei he ngaahi tapa kehekehe ʻoku kau mai pea mo e polokalama. Talitali fiefia mai kimoutolu ʻe he Broadcom Broadcasting ʻa e live stream ko ia ʻa e 87.5. Hū hake ʻo vakai tonu mai ke ke mātā tonu mai ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai hotau kiʻi fonua. Moutolu ʻe Tongatapu fika 10 kotoa pē, pea talitali fiefia ai pē ʻa Tonga kotoa ʻo ʻikai ngata pē ʻi he ope ʻi he ngaahi tapa kehekehe. Talitali fiefia mai kimoutolu ke mou meʻa mai. Kapau ʻoku ke fanongo mai ʻi heʻetau letiō, ʻoku ou tui ko e toe lelei taha, hū hake ki he page Facebook ʻa e Broadcom Broadcasting FM 87.5, hū hake ki ai ʻo vakai tonu mai ai ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa Fanga Tukulolo pea pehē ki he funga Falaite ʻi he efiafi ni. Ka neongo ia ʻoku kei fihi tuʻu pē meʻalele, hangē naʻa ku vakai ki ai ʻanenai ʻemau aʻu ko ē ki he foʻi sipaʻila tonu ko ia, ʻalu ko ia ki he funga Vaikāsila, pea mo e huʻu mai ko ia e hala Taofa, fononga ai ki he funga Niutōua. ʻOku fonu ʻaupito, ko ʻemau vakai atu ʻamautolu ia, ʻi heʻemau huluʻi atu ko ē ʻa e anga ko ē ʻo e fononga mai ʻa e ʻū meʻalele, pea mei Nukuʻalofa. ʻOku ou fakafuofua atu au ia, ʻo ne u fai ʻeku kiʻi telefoni atu ke u kiʻi check ange ki Lapaha, ke nau kiʻi vakaiʻi mai ange e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai e kiu. Koeʻuhi ko e fuʻu kiu ko eni ʻoku ou vakai atu au ko e fuʻu kiu lōloa. Pea naʻe fakahoko mai ʻe he tokotaha ia pea mei he vāhenga Lapaha, ʻoku ne lolotonga ʻi he pausa. pausa tonu ko ia ʻi Lapaha. ʻA ia ko e pausa ko ē ʻi Lapaha, ʻoku fakalaka atu ia ʻi he, manatuʻi ʻoku ʻi ai e malaʻe ko ē Katolika, ʻa e malaʻe ko ē Katolika Loma. Talamai he tokotaha ia ko eni ʻoku nau lolotonga tuʻu ʻi he pausa ʻo fai ʻenau ʻutu. Ka ko e pehē nautolu ia pe ko e hā e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ko ē ʻa e kiu lōloa pehē, pehē nautolu ia ʻoku fai ha checkpoint. ʻUhinga fakakaukau pē nautolu feʻunga pē mo Lapaha. Pea ko e taimi ko ē naʻe talamai he tokotaha ko eni ko fē nau toki hopo mai pea ne fekau ʻe kita masiʻi ke lele mai ange ki hala ʻo sio ange ki he ngataʻanga ko ē ʻo e kiu ko eni. Talamai he tokotaha ko eni ʻoku kamata mai pē kiu ia, feʻunga tonu pea mo Paki Moetoʻi. Manatuʻi ko Paki Moetoʻi, ko e fale hulohula fuoloa ia, ʻa ia ko ē ʻoku ʻi he ʻapi ko ē ʻo Manulevu Tātola. ʻI he hala Tāufaʻāhau pē. ʻA ia ʻoku ne pehē kamata pea mei ai ʻa e kiu ʻo e. Pea tau ʻuta ange ʻaki ai ki he fuʻu kiu lōloa ʻoku fai mai. Pea ʻoku mahinoʻi pē, ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai, ko e feinga mai pea ʻoku mahalo pē ko e mahino kiate au ko kinautolu mei he ngaahi vāhenga kehekehe ʻoku nau feinga ke nau lava mai. Pea ʻoku ou tui, moutolu ko ena hotau kāinga pea mei he ope, ʻoku ʻi ai e fiefia ko ē ko moutolu. Pea ʻoku ou tui ko e fiefia lahi taha hoʻomou vakai mai tautautefito ki he vāhenga Lapaha, ka ko koe ko e Tongatapu fika 10. Pea mei ha tapa pē ʻo e kolo pē ʻo māmani fuli pē. Ko e fiefia ko ē ʻa e kau faifatongia pea mei heʻetau kiʻi letiō masiva mo vaivai ʻa e 87.5 FM. ʻE mau faifatongia pea maʻa e Tonga kotoa. Ka koeʻuhi ʻoku mau lava feinga ke fai homau lelei taha ki hono tuku atu ʻo e ngaahi polokalama, kae pehē ʻi he, ʻikai ngata pē ʻi he ʻata pea ʻi he lea, ke mou lava mātā tonu mai. Pea ke toki fili ai pē koe. Pe ko e hā e meʻa te ke fie kau mai ai. Pe ko hoʻo hū hake ki heʻetau peesi Facebook ʻa e Broadcom Broadcasting 87.5 FM. Pe ko hoʻo fanofanongo mai pē ʻaʻau ia ʻi he letiō, ʻi hono fakamatala atu ʻo ʻetau polokalama. Ka ʻoku toe ʻalu pē taimi ia mo e toe tokolahi ange ʻa e feinga mai e kakai ke nau lava mai. Pea ʻoku ou tui ʻoku hangē pē naʻa ku fakatalanoa ki he taha ʻo kinautolu e kau tangataʻi fonua ʻo e Funga Faite. Pea naʻe pehē he tokotaha ko eni, naʻe ʻikai ko e toki pō ni pē ia. Talu pē hono fakaulo e maama ko eni ia, pea mo e ʻau kolo mai ʻa e ngaahi feituʻu kehekehe ʻo aʻu ki Vahe Hihifo. Ne pehē ko Vahe Hihifo, ko Vahe Loto, ʻo aʻu ki he kakai pea mei he vāhenga Nukuʻalofa. Nau lava mai kinautolu ki heni he meimei pō kotoa heʻenau ō mai ʻo vakai ki he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai e maama ko ē ʻi he vāhenga Tongatapu fika 10. Pea aʻu ai pē ki heʻenau ō mai, talamai ʻoku nau haʻu pē kinautolu ia, ʻoku nofoʻi pē he kāinga ʻo e vāhenga Tongatapu 10 ia e matātai he taimi kotokotoa pē. ʻA ia ʻoku mahino mai, ko e ʻepoki foʻou ia ʻoku tau aʻu ki ai, kae tautautefito ko tautolu ia Tongatapu 10, ʻoku tau tā e sīpinga ki he Tonga kotoa, pea ʻoku tau fakamālō ai ki he ʻEiki. Ko e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai hotau vāhenga. Pea ʻoku ou vakai hake ki he tahaʻi ko ia pea mei he falelotu ko ia ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga. Kuo fokotuʻutuʻu pea mei ai e kau ifi ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou pea mei Vaotā Koula. Nau kau mai ki he malali ʻo e ʻaho ke fai e fakafiefia. Pea pehē pē foki ki he kau fakataha ʻi he teketeke ai pē pea mo hono poupouʻi ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e vāhenga Tongatapu fika 10. Ka ʻoku mau aʻu mai eni ki he tomuʻa ko ia ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga pea mei Talameafoʻou, ke mau hoko atu ai ʻa e faifatongia e pō ni. Pea hangē ko ia naʻa ku lave ki ai, ʻoku teuteu ʻaki atu foki ʻa e talitali ko ia ke kamata e fānau ni. Fakatokanga atu pē, tau kātoanga fiefia ē. Naʻa ʻosi ange tau kātoanga kuo ʻave ʻa taha pea loto mamahi. Tau ngāue fakataha muʻa. Ngāue ange tau Let me see you do it. Hey. One time is the original Tongue and Rude Boy. You and I rock it to the sound of DJ Rasta. You can do it, put your back into it. I can do it, put your hands into it. You can do it, put your back into it. I can do it, put your hands into it. Put your back into it. Put your hands into it. Tick, tick, tock, hear me banging down these back streets. Loving Black Street, treated like an athlete. Life ain't a track meet. It's a marathon, cemetery that a nigga gets buried on. We be coming to the day we die. Ask the bartender if you think we lie. But if you think we hot, you can think again. 'Cause when it's sink or swim, you got to think to win. And if I drink this here, everybody will know it. 'Cause I ain't going for it. So pray to the Lord that I don't pull out. Cuss out and bust out. Go to crowd. with it. I'm gon' do with it. Gon' do with it. Gon' do with it. Do it, do with it. You can do it, put your back into it. I can do it, put your ass into it. You can do it, put your back into it. I can do it, put your ass into it. Put your back into, back into, back into, back into, back, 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 back. Yeah. It's the toughest, roughest bumboclaat. Yeah, yeah. When I rock it to the sound, DJ Rasta. Blah. Yeah. I remember wasn't so long ago, we had a one-room shack and the living was rough. Now my mama by herself raised me and my bro. Wasn't easy, but we did it with a little bit of work hard, got a Sunday school every day. Kept our eyes on the stars and the skies were gray. Made us strive to survive, really showed us the way. Now I really understood what she was trying to say. It's a song that the times and the tides are high. And the boat may be rocky, you could cry, just never give up. Never, never give up. In this life you believe, if you only believe, and in order to achieve what you need, you can never give up. Never, never give up. And this hope that keeps me holding on. Holding on. This hope that makes me carry on. Homegrown, couldn't have made it alone. I got a wonderful life, two kids of my own. With a strong foundation that was carved in stone. Now my mama, father, love that made my house a home. And they wonder sometimes if this is meant to be. All this for a humble little guy like me. When all I ever really wanted was a family. To teach my kids the same value that she gave to me. It's a song that the times and the tides are high. The boat may be rocky, you could cry, just never give up. You can never give up. In this life you believe, if you only believe, and in order to achieve what you need, you can never give up. You can never give up. And this hope that keeps me holding on. And this hope that makes me carry on. I'm not gonna step up, things are better. Never make yourself be overcome by the pressure. Cool, I'm a better, have faith instead of. Sit down and watch and all a fight for the better. It's like fire, we not gonna fire. God not sleep and I him a inspire. We have to raise fire, I got to raise fire. We have to make them happy for the time. I want to know what's up. Your honey pot is my number one in town. The food cooking and cook up begin and cook. Anywhere she enter, baby, they cause kasala. Merry Christmas. Baby mo, sweetie mo, honey mo, baby mo, African flamingo. Electric fire, baby. Fire, baby, fire. You know, Indianapolis, Miami, Bonnefe. Gucci, Prada, designer, corner, yeah. Anywhere she enter, baby, they cause kasala. Baby mo, sweetie mo, honey mo, baby mo, African flamingo, Rwanda, Electric. show them, I am never show them. Asawana yoga, sweetie mo, honey mo. ʻAtu atu ki he ʻōfisi na kani ku. Te ake. Kala ngāue. Let's go. Fiefia ʻa e faingamālie ko eni kuo ʻomi ai ʻe nautolu kuo nau fokotuʻutuʻu ʻa e polokalama ni. Tau mai e Kolisi ko Tupou, ko ʻenau kau iiki, ʻenau kau fakataha ʻi he fiefia ʻo e ʻaho. Mo e tau teitei mo e talitali atu hoko mai ʻa e Pilinisi ʻo Melino. Ko ia, tau fiefia kotoa pē, ʻi he talitali lelei kotoa pē kimoutolu. Tau kau fakataha ki he fiefia. ʻE fai atu ʻe he kau iiki e kiʻi fasi ʻe ua. Fasi ʻuluaki, lava atu ʻetau fiefia ʻo e pō ni. ʻIloa pē ko e When Thunder Squalls, pe ko e Pā ʻa e Manga. Ko e fasi hono ua, naʻa ʻoatu ai e Christmas Festival. ʻIo, ko e tali kita, ko e kau iiki. Tau fānau pea mei he Kolisi ko Tupou, kuo nau kamata leva ʻenau fakatētē ʻi he pō ni ke fai hono fakafiefiaʻi pea ʻikai ngata ai ka ko e malali ʻo e pō ni ke fai ʻa e fakafiefia fakamātoʻunga ʻi he tuʻunga ʻoku ʻi ai e kātoanga ʻo e efiafi ni. Kae kehe, ʻe hokohoko atu ai foki pea mo e ngaahi fasi. Mou meʻa mai pē. Tau fakaafe, tau fiefia, kātoanga ʻa e fifine, ʻa e tau pasipasi. Mālō, mālō. Mālie pea fakaʻofoʻofa ko e ifi ʻa e fānau. Ka ʻoku kei hokohoko atu pea mo e ngaahi fasi. ʻAmanaki ke nau tuku mai, hokohoko atu ai pea mo e polokalama ʻo e pongipongi. ʻOku hangē pē kiate au ko e Ko e ngaahi fasi eni kuo teuteu ʻe he kulupu Jazz. Ke tau hoko atu ki ai. ʻI ai foki pea mo e kulupu ko e Acapella. Ke tau aʻu pē ki ai he pō ni. Fakataha pē ngaahi fakatokanga atu pē naʻa mou lavea. Sio ki heʻetau fānau. Hiva ʻuluaki ʻamanaki ke fakahoko atu ʻe Jazz. Ko e Rock Around the Clock. ʻE solo atu ai e talavou ko Simote Taunaholo, Jacob Maka, pea mo Fatai Manu. Ko e efiafi ni, ʻa e tuʻunga ʻi he kau ifi ko ia ʻa e fānau Kolisi ko Tupou, ʻoku nau ʻi ai ni, nau tuʻu mai kinautolu, ʻa pē ko kinautolu, ʻoku nau teuteu ke nau ifi mai ʻa e fasi hono hoko ʻi he efiafi ni. ʻOku mālie ʻaupito e kamata ʻenau ngaahi tāsiʻisiʻi mai ʻenau ngaahi ifi ʻi he efiafi ni. Ka ʻoku ou tui ʻoku fakafiefia ʻetau fanongo ki he leʻo ʻo kinautolu. Tautautefito ki he fānau, ʻenau lava mai ʻo kau fakataha pea mo e malali ʻo e efiafi ni ʻi he fakafiefiaʻi pea ʻikai ko ia pē, ka ko e kau ʻi he kātoanga fiefia ʻo e maama faka-Kilisimasi ʻo Tongatapu fika 10 mo hono ngaahi polokalama. Pasipasi mai e jazz, ko e meʻa ʻoku fasi ʻuluaki, Rock Around the Clock. Fasi hono ua ʻe tuku atu ʻe he kulupu jazz, Walking in the Winter Wonderland. ʻE fakaʻaliʻali atu ai ʻa Sinilau Sailosi Mahe, Samiuela Tupou, pea mo Viliami Tuituʻu. Fasi hono ua ia ʻe ʻoatu ʻe he jazz. Walking in the winter wonderland. Walking in the winter wonderland. Sleigh bells rings. Are you listening? In the lane, snow is glistening. A beautiful sight. We're happy tonight. Walking in the winter wonderland. Walking in the winter wonderland. Yeah, yeah. Walking in the winter wonderland. Walking in the winter wonderland. Walking in the winter wonderland. One way. It's a bluebird here to stay. It's a new bird. Sing a love song as we go along. Walking in the winter wonderland. In the middle, we can build a snowman and pretend that he's a Parson Brown. You say I am married, but say no man. You can do the job when you're in town. Later on, later on, we'll conspire, we'll conspire as we dream by the fire. To face unafraid the plans that we made, walking in the winter wonderland. Hey! Walking in the winter wonderland. Walking in the winter wonderland. Sleigh bells rings. Are you listening? In the lane, so we're still listening. Just a beautiful sight. We're happy tonight. Walking in the winter wonderland. Hey, a beautiful sight. We're happy tonight. Walking in the winter wonderland. In the winter wonderland. Yeah, yeah. Walking in the winter wonderland. Walking in the winter wonderland. Walking in the winter wonderland. Mālie, mālie. Mālō fānau. Ngaahi fasi ko eni ia, houʻeiki pea mo e kāinga, mamafa ʻaupito ʻi muli. Maʻu maʻamaʻa ʻaupito ʻe moutolu heni. Ngofua ke ueʻi mei kau hā. Kau hā pē fasi e mei lea mo tahi, ne. Fakahā pē ʻetau fiefia, ʻetau pasipasi. Mālō, mālō. Fakaʻofoʻofa e maama. Fakaʻofoʻofa e fasi. Mālō tamaiki. ʻOku nau hoko atu pea mo e taha ʻenau ngaahi fasi. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, "How do you do?" They really say, "I love you." I hear babies cry. I watch them grow. They will learn much more than I ever know. And I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, "How do you do?" They really say, "I love you." I hear babies cry. I watch them grow. They will learn much more than I ever know. And I think to myself, what a wonderful world. I think to myself, what a wonderful world. Pasipasi, pasipasi mai. Ko ia. Ko e taimi ia ʻoku faifaiva ai ko ē, pe ʻoku fakameʻite ai e fānau mei he vaotā, makehe atu pē. And so I face the final curtain, my friend. I'll say it's clear, I state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full and traveled each and every highway and more, much more than this, and did it my way. Regrets, I've had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do. I saw it through without exemption. I planned each judge's course, each careful step along the byway, and more, much more than this, and did it my way. Yes, there were times, I'm sure you knew, when I bit off more than I could chew. But through it all, and there was time, I ate it up and spit it out. I faced it all and stood tall and did it my way. Yes, there were times, I'm sure you know, when I bit off more than I could chew. But through it all, and there was time, I ate it up and spit it out. I faced it all and stood tall and did it my way. I faced it all and stood tall and did it my way. Fakafiefia pea fakamāfana atu ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai e fakameʻite ʻoku fai ʻe he fānau mei he Vaotā Koula. Ko ʻete vakai atu ki he tuʻunga ʻoku nau ʻi ai ʻi he pō ni, pea mahino mai ʻa ʻenau teuteu ʻaupito pē kinautolu ki he tuʻunga he pō ni. Mālō e kau chairs. Fai ʻetau fakafiefia ʻi he efiafi ni. Sweetly singing o'er the plains. Gloria. And the mountains in reply echo, echo their joyous praise. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo. Shepherds white is Jubilee, choir joyous strains prolong. What a gladsome tidings bear, which inspire heavenly song. Gloria, Gloria, come to Bethlehem and see Him whose birth the angels sing. Gloria, Gloria, in excelsis Deo, in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo. I'm gonna ride in the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride in the chariot in the morning, Lord. I'm getting ready for the judgment day. My Lord, my Lord. I'm gonna ride in the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride in the chariot in the morning, Lord. I'm getting ready for the judgment day. My Lord, my Lord. Are you ready, my brother? Oh, yeah. Are you ready for the journey? Oh, yeah. Do you wanna see my Jesus? Oh, yes, I'm ready for the chariot, 'cause I'm ready to go. Gonna ride in the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride in the chariot in the morning, Lord. I'm getting ready for the judgment day. My Lord, my Lord. Are you ready, my brother? Oh, yeah. Are you ready for the journey? Oh, yeah. Do you wanna see my Jesus? Oh, yes, I'm ready for the chariot, 'cause I'm ready to go. Oh, I never can forget the day. Ride in the chariot to see my Lord. When all my sins were taken away. Ride in the chariot to see my Lord. My feet were stained from the miry clay. Ride in the chariot to see my Lord. I'm gonna serve him till the judgment day. Ride in the chariot to see my Lord. I'm gonna ride in the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride in the chariot in the morning, Lord. I'm getting ready for the judgment day. My Lord, my Lord. I'm gonna ride. I'm gonna ride. I'm gonna ride in the chariot to see my Lord, to see my Lord. ʻOi mo ai ʻo te sau ʻa te faʻatau mo mo li mo na le mo ai ai tai le fia faʻamisa. ʻOi mo ai ʻo te sau ʻo te faʻatau mo mo uli mo a sina ʻo le mo au ai tai le fia faʻamisa. Sili lolo, vaʻinga loto mokomo. Mālie, mālie ka maiki. Fai siʻo anga, pe malimali katakata. Mālō, muʻa sio mo Melana. Mo e touʻanga, siʻo no fai ngataʻa. Hiva, hiva, hiva mai e, hiva mai e, hiva te pā, te hiva ki lunga, hiva mai e, hiva te pā, te. ʻOi mo ai ʻo te sau ʻo te faʻatau mo mo li mo sina le mo au ai tai le fia faʻamisa. ʻOi mo ai ʻo te sau ʻo te faʻatau mo mo uli mo sina ʻo le mo au ai tai le fia faʻamisa. ʻOi mo ai ʻo te sau ʻo te faʻatau mo mo uli mo sina ʻo le mo au ai tai le fia faʻamisa. for once in my life. It's gonna feel real good. It's gonna make a difference. You're gonna make it right. As I turn up the colors on my favorite winter coat, this wind is blowing my mind. I see the kids on the street with not enough to eat. Who am I to be blind, pretending not to see their needs? A summer disregards a broken bottle top and one man's soul. They follow each other on the wind, you know, 'cause they got nowhere to go. That's why I want you to know. I'm starting with the man in the mirror. I'm asking him to change his ways. And no message could have been any clearer. If you wanna make the world a better place, take a look at yourself and then make a change. Ooh, been a victim of a selfish kind of love. It's time that I realize there are some with no home, not a nickel to loan. Could it be really me pretending that they're not alone? A willow deeply scarred, somebody's broken heart, and a washed out dream. They follow the pattern of the wind, you see, 'cause they got no place to be. That's why I'm starting with me. I'm starting with the man in the mirror. Oh, I'm asking him to change his way. Oh, and no message could have been any clearer. If you wanna make the world a better place, take a look at yourself and then make a change. I'm asking him to change his ways. And no message could have been any clearer. If you wanna make the world a better place, take a look at yourself and then make a change. You gotta get it right before you close the time. 'Cause when you close your heart, then close your I'm starting with the man in the mirror. Oh, yeah. I'm asking him to change his ways. Come on, change. Ooh, ooh. Na, na, na. Ooh, yeah. Oh, yeah. I wanna make a change for once in my life. ʻAlo, pasipasi mai. ʻApaʻapa e fānau ko e kakato ʻenau items ne nau toki situʻa pē mei ai. Ka ko mālie pea toe hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Toe fakavela loto ange meʻa kuo fai ʻe he fānau pea mo e tuʻunga ʻoku nau ʻi ai ʻi he houa ni. Pea ʻoku ʻi ai e talamonū pea mo e ʻofa atu. They told me, ba, rum, bum, bum, bum. Our newborn king to see, ba, rum, bum, bum, bum. Our finest key to bring, ba-rum-bum-bum-bum. To lay before the king, ba-rum-bum-bum-bum, rum-bum-bum-bum, rum-bum-bum-bum. So to honor him, ba-rum-bum-bum-bum. Me and me come. Hey. Little baby, ba-rum-bum-bum-bum. I am a poor boy too, ba-rum-bum-bum-bum. I have no gift to bring, ba-rum-bum-bum-bum. That fits to give our king, ba-rum-bum-bum-bum, rum-bum-bum-bum, rum-bum-bum-bum. Shall I play for you, ba-rum-bum-bum-bum, on my drum? Hey, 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 hey. Drum. Hey, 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 hey. Then he smiled at me, ba-rum-bum-bum-bum. The ox and lamb came down, ba-rum-bum-bum-bum. I play my drum for him, ba-rum-bum-bum-bum. I play my best for him, ba-rum-bum-bum-bum, rum-bum-bum-bum, rum-bum-bum-bum. Then he smiled at me, ba-rum-bum-bum-bum. Me and my drum. Hey, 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 hey. Drum. Hey, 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 hey. Drum. Mālie. Little Drummer Boy ia. Ko ʻetau fasi fakaʻosi ia pē mei he live band. Ko ia, ko ia, ko ia. Hoi, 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 hoi. Ko ia, ko ia, ko ia. ʻAi. Hei, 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 hei. Hui, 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 hui. Mālō. Merry Christmas. Mālō. Mālō ʻaupito fānau. Mālō ʻaupito. Ko e tatau fakaʻosi ai pē ia ʻa e fānau pea mei he Kolisi ko Tupou. ʻOno tuku mai ʻenau fasi fakaʻosi, ko ʻenau talamonū faka-Kilisimasi ia. Pea maʻa Tongatapu fika 10. Hangē ko ʻoku kiʻi ngalulu e fonua, ē? ʻA ia ʻoku mahino ko ē kiate au. Ko e tuʻunga ia ko ē hono tānaki mai ko ē ngaahi ʻone ko ē mei he ngaahi fonua kehekehe ʻo māmani fulipē. Hangē ko ia naʻa ku lave atu ki ai ʻanenai. ʻOsi tānaki mai ʻe kinautolu ia e kau Tongatapu 10 kotoa pē e ngaahi tapa kehekehe ʻo māmani ʻoku nau ʻi ai. ʻI ʻAmelika Lahi, ʻi Hauaiʻi, ʻi Nuʻusila, ʻAositelēlia, pehē ki he niʻihi ʻoku nau ʻi Falanisē, Siamane, mo fēfē e ngaahi feituʻu kehekehe ʻoku ʻi ai ʻa kinautolu e fānau, ka ko e toʻutupu pe ko e kinautolu e kakai kuo nau iku fonua atu, ʻo nofo fonua ʻi he ngaahi fonua muli ʻi ʻIope. Nautolu ia ʻoku nau fai ko hono tānaki mai, pe ko hono ʻomi ko ē ngaahi ʻone mamafa, pe ko e ngaahi ʻone tālā ia ko ē ʻo e ngaahi fonua. ʻO fakahoko ʻaki ko ē fana ʻone pō ni, naʻa ku sala pē foki ʻanenai ange. Mahalo pē naʻa ngali fakaoli ʻeku fakamatala ʻaku. Ka ko e fakamatala ko ē naʻa ku ʻi ai, ko e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ko ē ʻetau fana ʻone ʻatautolu ia. ʻA e Tongatapu 10 kehe atu. Pea ʻoku fuʻu makehe pē ia. He koeʻuhi ʻoku hanga ʻe Tongatapu fika 10 ʻo ʻomai e ngaahi ʻone kehekehe ʻo māmani fulipē. Pea ʻoku ou tui, kapau pē ʻoku ke fiemaʻu ke ke fakamoʻoni, vahe Hihifo, vahe Loto, vahenga Nukuʻalofa, lava mai ki Vahe Hahake ʻo mamata tonu he pō ni. Pea naʻa ku ʻosi fakaafe pē au ʻanenai pē, hono tuku atu e fakaafe, pea naʻe aʻu mai ai ʻa e niʻihi ʻoku ou fakatokangaʻi atu. Nau ō mai mei he ngaahi feituʻu kehekehe. Lava mai e niʻihi pea mei Nukuʻalofa. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau lava mai pea mei he vahenga Hihifo. ʻI ai e niʻihi mei Vaheloto. Pea ʻoku mahino mai ai ko e tuʻunga ko ē ʻenau aʻu mai, ke nau ō mamata tonu. Ko moutolu ko ena ko ē mei he ope, mo moutolu mei he ngaahi fonua makehe ange ʻoku mou ʻi ai he pō ni. Ka ʻoku ʻikai ke mou lava ʻo aʻu mai foki moutolu. Ko eni ʻoku mau aʻu atu kimautolu pea mo e peesi Facebook ʻa e Broadcom Broadcasting FM 87.5. Tuku atu ai ʻetau ngaahi polokalama ko ia ke mou mātā tonu mai. Pea ʻoku ou tui ʻoku totonu ke fiefia Tongatapu 10 kotoa pē ke kau mai pea mo e polokalama ʻi he pō ni. Totonu pē pea taau mo moutolu ke hokohoko atu ʻetau sponsor ʻetau polokalama. Ke hokohoko atu hono tuku atu e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai. ʻOku ou tui ʻoku hangehangē kiate au ko e talanoa ko ē naʻe fai ʻe he taha ʻo kinautolu e kau tangataʻi fonua e fonua ni. Tokotaha ia kuo ʻosi penisoni ia pea mei he ngāue fakapuleʻanga. Ko e tokotaha ko eni ko ʻUluenga. Pea naʻe pehē ʻe he tokotaha ko eni ʻene fakamatala, ko e taʻu foʻou ʻoku toe hokohoko atu ai pē ʻa e polokalama ia ko eni ʻoku nau fokotuʻutuʻu ki ai. Ka ʻoku hangē ko e meʻa naʻe fakamatala ki ai ʻa e tokotaha ko eni, naʻa ne pehē ʻe ia ia, makatuʻunga ko e toe lahi ange ʻa e polokalama ko ē ki he taʻu foʻou, he toe makehe ʻaupito, ʻaupito e anga ko ē ʻo e tuʻu ko ē ʻa e teuteu, pea pehē pē foki ki he meʻa naʻe lave ki ai e pule fakavahe ia. Ko e polokalama ia ko ia ʻe toe lahi ʻaupito ia. Kae kehe, ʻoku ou tui Tonga ʻEiki, moutolu pea mei Vahe Hihifo, Vahe Hahake, ʻoku teʻeki ai ke mou aʻu mai, pea pehē ki he Vahe Loto, vahenga Nukuʻalofa. Kapau ʻoku ʻikai te ke lava mai, ʻoku ou tui pē mahalo te tōmui mai koe. Ko eni. ʻOku ʻi ai kinautolu pea mei Vahe Halaliku, ʻoku ou fakatokangaʻi atu, nau lava mai mo kinautolu. Ka ʻoku hanga ʻe he vahenga Lapaha ʻo ʻomai kimoutolu ʻo hoko ko e fetaulakiʻanga eni ia ʻo e Tonga kotoa. Ko ʻenau lava mai ki he matātahi ʻi he funga Falaite, pea pehē ki he funga Tuʻulolo ʻi he pō ni. Pea ʻikai ko ia pē, ka koeʻuhi ko hotau kāinga mei he ope, talitali fiefia ai pē kimoutolu hoʻomou meʻa mai ʻo tau kau fakataha pea mo e polokalama ʻi he pō ni. Pea mo e fakafiefia ʻoku ou fakahoko atu ki hotau vahenga Tongatapu 10. Pea ʻoku ou tui ko e laumālie ʻo e Kilisimasi ʻoku maʻu ia ʻe he vahenga Lapaha. Talu pē ia pea mei he ʻaho naʻe fakaulo ai e maama faka-Kilisimasi ko eni. Ko e 22 eni ʻo Tīsema ʻo e 2023, pea ʻoku fiefia ʻa e Tonga kotoa ʻi heʻetau kau fakataha ʻi he pō ni. Pea pehē pē foki, fiefia e kāinga kotoa pē ʻoku nau aʻu mai ʻo mamata tonu ʻi he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e fanga Tukulolo. Pea pehē pē foki ki he funga Falaite ʻi he pō ni. Pea ʻoku ʻi ai e talamonū fiefia atu kiate kimoutolu kotoa ʻoku ke meʻa mai. Pea ʻoku ou tui, neongo pē ʻoku ʻikai ke mou ʻi Tonga ni, ka ʻoku ou tui ko e ngaahi lea ia ʻoku faʻa fai mai ʻe hotau kāinga pea mei he ope. Hangē pē ʻoku mau ʻi Tonga na Tulu he taimi ʻoku mau mamata atu ai ʻi he peesi Facebook ʻa e Broadcom Broadcasting 87.5 FM, ʻemau sio tonu atu ki he ngaahi kātoanga, pea pehē ki he ngaahi kātoanga lalahi ʻoku hoko ʻi hotau fonua. Pea ʻoku hoko pē ia ʻo mou fakaaʻu mai ko ia, ko e meʻa ia ke hangē ʻoku mau ʻi Tonga na ai pē kimautolu ʻi he taimi kotoa ʻoku hoko ai ʻa e ngaahi meʻa ʻi hotau kiʻi fonua. Ka neongo ia, ʻoku ou tui ʻoku ʻomai ai kiate kitautolu ʻi he pō ni ʻa e ongoongo fakafiefia ko eni, koeʻuhi ko e hoko mai ʻa e maama ko Sīsū Kalaisi ia. Pea hangē pē ko e fakapōtalanoa kuo fai, kāinga, ko e maama ia ko ia ʻoku hanga ʻe Vahe Hahake ʻo fakaʻaiʻai e loto e Tonga kotoa, ʻa Vahe Hihifo, Vahe Loto, pea pehē ki he vāhenga Nukuʻalofa, pea aʻu atu ai pē ki he ngaahi ʻotu motu, pea pehē ki he ngaahi tapa kehekehe ʻo e ope, ke fakamahinoʻi ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e hoko mai ʻa Kalaisi ki he kiʻi puleʻanga Tonga, talitali lelei atu ia ʻe Tongatapu fika 10, ʻaki ʻa e fakaeʻa ʻa e maama ko ia. Pea ʻoku ne fakataipe mai ia kiate kitautolu, pea mei vāhenga 10, vāhenga Lapaha ʻi he taʻu ni, 2023, ʻa e talitali fiefia, pea mo e loto fiefia, loto māʻulalo ʻa Tongatapu fika 10. Talitali lelei ʻa e Pilinisi ʻo e Melino ke hoko mai ki he vāhenga ko ē. Pea ʻoku ou tui ʻoku pehē loto kotoa pē, ʻikai ko Tongatapu 10 pē, ka ʻoku ou tui Tongatapu fika 1, Tongatapu fika 9, aʻu mai ai kiate kimautolu ʻi he pō ni, tau kau kotoa pē ke fakafiefiaʻi e talitali ʻa e Pilinisi ʻo e Melino. ʻOfa atu ki he Tonga kotoa, pea lolotonga ʻoku kei fakahoko atu ʻa e fatongia ko eni pea mei he 87.5 FM ʻi he ʻatā pea mo e lea, ʻoku ʻi ai pē ʻa e fiefia ke talitali fiefia kimoutolu. Mālō pē ʻoku mou fanongo mai he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e kātoanga. Teʻeki ai ke ofiofi ia ke ʻosi e kakai ia pea mei heni. Te kei fatongia ko e ʻū meʻalele ni ʻoku kei fihi pē haʻu ia. Kei tuifio pē ʻa e meʻalele pea mo kinautolu e kau lue lalo. Pea ʻoku ou tui ʻoku feinga maʻu pē foki ʻa e kau polisi fakakolo, pehē ki he kau ʻōfisa polisi, ke pukepuke ʻa e tuʻunga ko ē ʻo e fiefia ʻo e kātoanga e pō ni, pea mo e maʻalali ʻoku lolotonga fakahoko atu pea mei he matātahi ʻo e Funga Fāite ʻi he efiafi ni. Kei hokohoko māfana pē foki ʻa e fana ia pea mei loto tahi ʻa e Manuao ʻe Tolu, pea mo e ngaahi ʻone ko ia kuo ʻosi hono fakamatalaʻi atu. Pea pehē pē foki. Ka neongo ia ko e fakaʻosi foki ia ʻa e polokalama ʻi he houa ni pea mo e fiefia ko ia ʻoku fakahoko atu pea mei he Funga Fāite. Pea ʻoku mau fakamālō atu ki he Tonga kotoa pē, kuo tau kau fakataha pea mo e polokalama ni. Neongo ʻoku teʻeki ai ke ofiofi ʻosi ʻa e fana ʻone ia ko ia mei he Manuao ʻe Tolu pea mei loto tahi. Pea ʻoku kei fononga mai ai pē ʻa e kakai ia ʻi he ngaahi meʻalele ke nau aʻu tonu mai ʻo mamata ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e vāhenga Lapaha ʻi he pō ni. Ka koeʻuhi ko e ʻapiʻapi ʻa e taimi, te mau tatau atu ai pē kimautolu ia, pea mei he Funga Fāite ʻi he pō ni, ko e kau faifatongia pea maʻa e Letiō 87.5 FM ʻi he pō ni, ki he tafaʻaki ko ia ʻo e faitā, ne fakahoko pea mei ai ʻe Uepilea, kae pehē foki kia Pita Takafoa, pea ko e tafaʻaki ko ia ki he mīsini, naʻe ʻi ai ʻa ʻAlipate Kisina ia, pea ko e mekeniki foki ia ko Tana, Lisiate Tana Tohi, ko au Tuʻakaufusi Moimoi, naʻe faifatongia pea maʻa e Letiō, mau tatau atu ai pē. Tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki, tuʻa ʻofa atu.